Cang kha ka. Eh. Voikhat ah Men's Conference pa lawngte cawnnak ah pa hna sinah ka chimmi cu kan fale sinah hin kan dawtnak hi kan langhter a hau. Langhternak ding ṭha cem cu nute pate kan dawt tuk na ti hmurka i chimnak a si ka ti. A pahnihnak ka chimmi cu fale sin lawngah si loin kan nupi le sin zongah hin kan dawtnak kha langhter kan hau, kan dawt tuk ti chim kan hau. Cucaah ni ah kan nupi le sinah inn kan lawi tikah kan cawngmi hi practice kan tuah lai i inn na phan bak ah na nupi pawng te na ṭhu lai, a mit te na zoh lai, a kut nem te na tlaih lai, a min zong hlan lio i nan i dawt lio i nan i kawh ning tein khan boihte darling mah bantuk tein na auh la nai e I love you kan dawt tuk tin nan ti lai tin bia ka cah. Ka ca i pakhat pa pa te pa cu a ti bal lo caah khan a ṭi tuk a ti ngam ti lo. Inn a phanh tikah Parte nu cu coka ah rawl a cuang. Parte pa nih cun inn hnu lei a rak lut i garage ah garage chungin kha Parte nu oi kan dawt tuk hna. Parte nu nih parte pa tu nai te biakinn ah pumhnak cawnnak na kal rua ka ti na ri ṭhan hoi maw? A ruang cu parte pa nih a ri caan lawng ah kan parte nu kha kan dawt tuk a ti caah a si. Na ri ṭhan na ri man hoi ṭhan maw? E khan nu conference ah pakhat nu a rak ra ve i a hmel ka zoh tikah nungak ai lo. Cu tikah bia ka hal. Ka nau, nang ta va na ngei cang maw? Ka ti. Siapa ka ngei cang ti selaw a ṭha tuk ding ko nain. Siapa ka ngeihnak a sau tuk cang i thleng man hi a cu cang. Thleng man a cu cang. Hei nu le pa na thleng thleng khawh lomi cu thleng kan timi thleng a herhmi cu thleng kan tim lo. Thleng a herhmi cu kan fale kan cawnpiak ning pei hi thleng a herh. Nupi va bantuk cu thleng khawh a si lo. Cucaah fale kan cawnpiak ning Kawlram lei kan cawnpiak ning tampi USA kan phak tikah khan thleng a herhmi a um. Bawipa nih fale thluachuah a kan pe. Pakhatnak mah thluachuah Bawipa nih a kan pekmi ruang Bawipa sinah lawmbia chim ding kan si. Bawipa nih thluachuah a kan pek. Cu lawng sin Bawipa nih thluachuah a kan pekmi kha pahnihnak ah ṭuanvo a kan pek. Cawnpiak ding, chimhrin ding, thlarau lei, lungthin lei ah thanter ding ṭuanvo a kan pek. Mah kha responsibility si. A pathumnak mah ṭuanvo a kan pekmi kha kan tuah khawhnak ding caah kan fale hna nih bia kan chimmi an ngaih khawhnak ding caah kan bia kha mual a ngeih khawhnak ding caah Bawipa nih nu le pa sinah huham nawlngeihnak a kan pek. Mah cu nu le pa huham, nu le pa nawlngeihnak parental power tiin kan auh. Mah tuzaan ah mah parental power kan timi nu le pa huham nawlngeihnak kha zei bantuk dah a si timi kha kan zoh ṭi hna lai. Nu le pa tampi cu a hlei khun USA kan phanh tikah mah kan huham nawlngeihnak kha a tau. Cu tikah kan bia chimmi kha mual a ngei ti lo kan fale cheukhat nih kha kan biachim a ngaih lonak a ruang kha mah nawlngeihnak a tlau ruangah a si. Nu le pa phun nih kan um i phun khat cu Bawipa i pekmi nawlngeihnak, Bawipa i pekmi huham kha maintain ne a tuah kho lo mu nu le pa an um. Mah maintain ne ka tuah a hau. Inn kan cawk tikah zoh sawhsawh a ngah lo. Mah inn kha maintain ne kan tuah a hau. Kan zohkhenh a hau. Mah bantuk in Bawipa nih fale cawnpiaknak ding caah nu le pa sin ah nawlngeihnak, nu le pa sinah huham a kan pekmi kha biatak tein kan zohkhenh a hau. Asinain nu le pa cheukhat cun an theih lo karah mah power kha an thlau. Thawknak kong kha ka chim te lai. Nu le pa cheukhat cu an tho lo nain mah Bawipa nih a kan pekmi nawlngeihnak power kha an fiang lo. Mah nawlngeihnak huham kan timi kha vawlei cung hna nih pekmi nawlngeihnak he a khah lo caah annih cun mah Pathian nih a kan pekmi huham nawlngeihnak kha hmanzia an thiam lo i ralkap hna le vawlei uktu hna nih hman bantuk i innchungkhar ah hman an tim caah an hlawh a tling lo i freaking control pherina an cang. Cucaah ni na nu le pa hna nawlngeihnak huam kan timi pahnih a um i pakhat nawlngeihnak pakhat cu zeidah a si ti a lenglei a rami nawlngeihnak a si. A lenglei rami nawlngeihnak kan timi cu mirang holh cu authority kan ti. Mah a leng i a rami nawlngeihnak cu na minung pakhat nih pekmi a si. Thiamnak cungah a hngatmi a si. Fimnak cungah a hngatmi a si. Zathu cungah a hngatmi a si. Ralkap bo hnih a si ahcun bo hnih nawlngeihnak a ngei ve. Ralkap bo thum a si ahcun bo thum nawlngeihnak a ngei ve. Midang pakhat nih pek chopmi nawlngeihnak. Mah kha nawlngeihnak pakhatnak. A pahnihnak nawlngeihnak cu chunglei in rami a si i mah cu dunamis dynami kan timi kha si. Dynamo kan timi a chunglei in a chuakmi huham kha a si. Nina nu le pa nih Pathian nih kan fale kan cawnpiak khawhnak ding caah a kan pekmi cu huham pakhatnak nawlngeihnak kha a si lo i a pahnihnak tu kha a si. Kannih kan ngeihmi huham parental authority, parental power kan timi cu vawlei cungah ralkap hna nih an ngeihmi nawlngeihnak bantuk kha a si lo. Vawlei uktu hna nih nawlngeihnak bantuk kha a si lo. Mah bantuk cu anasin sanit kan te. Cucaah kannih nulepa nih Bawipa nih a kan pekmi cu sinak cung i a hngat lomi huham kha a si. Cucaah nulepa dihlak nih hringtu nu, hringtu pa na sinak nih khan na cungah huham a um. Mah kha kan fin a hau. Mah huham um lo ahcun zeitin kan fale nih kan nawl ngeih kan bia cu ngaih khawh lai. Bia kan chimmi kha huham a um khawhnak ding caah Bawipa nih hringtu nulepa dihlak kha huham a kan pe. Mah huham cu cucaah nulepa mah huham Bawipa nih a kan pekmi kha fianter kan duhmi cu thiamnak ruangah a si lo. Mirang holh thiamnak ruang zong a si lo. Degree he a sai lo. Mah cu Bawipa nih hringtu nulepa na sinak ruangah an pekmi a si. Cucaah mah power nawlngeihnak kha ahohmanh nih an lakpiak kho lo. A cozah zong nih an lakpiak kho lo. Palik hna zong nih an chuk kho lo. A ruang cu Bawipa hi pekmi na si. Cucaah nulepa mah kha biatak te fek tein nangmah nih na tlaihchan ve a hau. Bible kan rel tikah Exodus dal 20 a mel le nak ah nan nu le nan pa kha upat hna u. Mah kha nuang in a kan pek ning si Bawipa nih. Cuti nan tuah ahcun Bawipa nan Pathian nih an pekmi hna ram ah hin saupi nan um lai. Ephesus dal ruk cang khan cang thum ngakchia hna nan nu le nan pa bia ngai hna u, cucu Khrihfa rian a si i a hmaanmi thil zong a si caah nan tuah awk a si. Nan nu le nan pa upat hna u timi nawlbia hmasa cem a si. Mah kha Bawipa nih nu le pa cungah nawlngeihnak a kan pekmi cu a si. Bawipa nih a kan pek tikah khan kha nu le pa hna nan fale kha nan biachim ngaihter hna u a ti lo. Fale tu kha a chim i nan nu le pa nawlbia tu kha ngai u a ti. Cucaah Bawipa nih a kan pekmi mah huham hi vawlei cung hna nih a kan pekmi nawlngeihnak he a khat lo. Cucaah innchungkhar ah hin controlnak timi nakin a um dingmi nu cu zeidah a si tiah nu le pa nih kan fale kha nu le pa huham he tu khan tei ding kan si. Cucaah a hlawhtlingmi nu le pa kan timi cu fale hna sinah huham cahter, fale hna sinah huham i hrawm i amah i huham cahnak zong ṭhawnnak zong kha ṭha te i a zohkhenh khotu nu le pa kha an si. Fale caah cucaah kan fale dihlak chim ka duhmi cu fa kan ti tikah kum limit a um lo. Honors cucaah fale hna nih kan tuah hrimhrim dingmi cu nu le pa upat ding kha kan rian a si. Honors a si ahcun zei ruangah dah nu le pa ka upat hna lai kha? Nawlbia pahra kan zoh tikah a pakhat in kha a panganak te kan zoh tikah khan Pathian le minung karlak i pehtlaihnak a si i a dang vialte a paruknak in pahranak kan zoh tikah kha minung pakhat le pakhat i pehtlaihnak kha a si. Minung pakhat le pakhat pehtlaihnak number pakhat na Bawipa nih a fialmi cu nan nu le na pa upat u timi kha a si. Cucaah nu le pa nih kan fale Pathian upat ding, nu le pa upat ding in kan cawnpiak tikah Pathian upat ding in kan cawnpiak he ai lo. Nu le pa upat ding kan cawnpiak lo tikah Pathian upat ding in a cawnpiak lo he kan lo. Cucaah pakhatnak a chim ka duhmi cu nu le pa upat ding, upat kan timi cu kha honor zeidah a si? Pehtlaihnak vialte i a hrampi cu pakhatnak cu Pathian le minung i pehtlaihnak, a pahnihnak cu minung pakhat le pakhat pehtlaihnak, minung pakhat le pakhat kan i pehtlaihnak a hrampi cu nufa, pafa, innchungkhar pakhat le pakhat pehtlaihnak kha a si. So, we need to honor our parents. May I see your hands? Those of you who under 21. Under 21? 1, 2, 3, go. Okay, guys, give me 15, 5 minutes, okay? I have a short message for you. So, our parents have God-given authority. They have control over us. Number one, God has control over us. God has authority over us. God has power over us because He is life giver. He is the creator. So you cannot say, oh, my body, my right. What are you talking about? My body, my right? Your body belongs to God. God owns it. In other words, God is renting you, your body, so that you may glorify God through your body. So number one, I just want to let you know that God has control over your life because He is life giver. And the Bible says that our body is purchased by God, the blood of Jesus. It belongs to God. So you cannot harm yourself. You cannot say that my body, my right, I can do anything I want to do with my body. No, we cannot do. Number one, remember, God has authority over your life. Number two, our parents have authority over our life. They are God given, they have God given authority, God given power to guide you, to lead you, and to nurture you. We have to respect God's given authority. We have to respect our parents because of their positions, being our parents. Cucaah nu le pa nih kan fale nu lio a ṭihnung ngaingaimi pakhat cu kan fale sinah cun my body my right, ka duh paoh in ka tuah kho, keimah tak pumpe si. Mah zong kha nu le pa biatak te cawnpiaknak Pathian bia he a kaih lomi a si. Pakhat nih a nu nih ka fa na sam kha tan cang, na sam a sau tuk. No, no, it's my hair, it's my head. It's up to me. My hair, my right, my body, my right. Mah bantuk cawnpiaknak hi TikTok le pawngkam ruang pawngkam ruang ah a si cu. Bible he a kalh bakmi si. Cucaah nu le pa nih nan falak a chim peng this body belong to God. Pathian ta a si. Bawipa nih a sermi a si. A ruang cu he is a life giver. Nunnak a ngeitu a si. Bawipa nih a tak kan tak pum hi Bawipa nih kha a kan hlanh chungmi a si ti kan fale chim peng a hau. Cu tikah kan fale nih my body my right an ti an ti an thinhun caan zongah khan an bung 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 anmah le anmah kha an tak bung fak hna seh an ti cu. Guys, you cannot do that. You cannot just bang your head on the wall. It's not your body. Belong to God, right? Cucaah mah zong kha kan chim hau. Cheukhat cu an thinhun tikah nam an la an an ti. My body, my right. Keimah le keimah ka takpum ka i hrem lai. An ti. A ngah lo. Bawipa ta a si timi kha chim peng na u. Kan takpum Bawipa nih a kan hlat chungmi si cu. A donghnak ahcun a kir ṭhan te ko lai Bawipa nih a sernak vawlei cungah a kir ṭhan te ko lai. Kan dam chung te hi Bawipa sunparnak ning ca Bawipa nih kan takpum hi a pekmi a si timi kha kan fale kan chim peng a hau. A pahnihnak ah sin God sin our parents are God divine appointed for us. So you cannot say, my phone, my right. How many of you have your own phone, iPhone, I mean iPhone? Very good. Okay. So your parents have right. They have the right to know your password. They have the right to check all the name lists. And they have the right to read the message because they have authority over your phones as long as you live under the roof of your parents. Cucaah phone kan cawk piak zongah ngakchia cheukhat nih kum 13 an ti phone kan cawk piak. A nu nih pe phone control khawh si ti lo si din dah a ti. Nu nu ka phone pei sia ka password na dong. No. Na inn chungah a um chung paoh cu mah a phone cung zongah khin na nawlngeihnak kha na langhter a hau. Nangmah in a password na theih a hau. Cun a ho he si a hawikom hawikom a min list vialte zong kha nu le pa nih khan kan theih piak dih a hau. Vekhat cu nu pakhat nih a fanu kum 13 a tling ah phone a cawk piak. A phone chungah message a lut peng cang. A nu nih check a ngah ti lo. Pa te nu te ho nih si tu le tu message an kuat. Nu nu nangmah theih hau lo nangmah theih hau lo ti peng. Cu tikah a nung nih a nu nih kha a lunghrin cang. A dauh cang. A dongnak ah mah nu te kha boyfriend a ngei. A hmu bal lomi pakhat nih kha message a kuat peng. Mah nu te kha a pa sinin dawtnak a khim lomi a pa nih kan dawt tuk na ti ti bal lomi nu te a si. Cu tikah pa pakhat nih kha message chungah kha nu te kan dawt tuk na na dawh tuk ti ti tik pakhat kha um kho ti lo a cuai cang. Nu kum thum kum lei thum kum lei li kum lei nga nih theih an duh cemmi cu a lei kun nu hna nih ayai nai dawh ning ti mah bantuk i conglawmhnak kha an duh. Nu le pa sinin mah bantuk conglawmhnak an hmu lo tikah hawikom sin ni kha capohnak pungsan in hey yes sir kid mah bantuk an ti tikah mah pak nih kha an celh ti lo i an lungthin kha mah tin khan mah sinah um. A hlei kun in fanu a ngeimi hna a pa sinin dawtnak a khim lomi nu tuan tein boyfriend a ngei. A ruang cu nu nih pa a pa sinin kha nute kan dawt tuk, nute na daw tuk timi bia kha theih a herh tuk a sinah a theih bal lo. A theih bal lo tikah midang pakhat nih a chim tikah khan mah ti khan an lungthin kha a tlaunak kha a si. Tunai te tuanbia ka chimmi kha an nu nih phone a tong khawh si ti lo. Cu tikah a hmu bal lomi pa nih message a kua peng i a donghnak ah nute na manthlak rak ka kuat a ti. A manthlak cu a kuat. Mah bantuk hmanthlak ka duh lo. Nute na shower ke ti na kholh lio hmanthlak a kua a ti. Mah bantuk ka a ti. A donghnak ah a hmanthlak ti a kholh lio hmanthlak cu a kua. A kawi te kha nute tuzan rak chuak. Mah ei hmanthlak ka kut sinah um cang. Keimah he dating kan tuah hna lai. Na kal lo na ra lo a si ahcun mah na vanthlak vialte hi nan Khrihfabu vaiba ka thah dih hna lai na hawi nan an hmuh dih hna lai. Mah ti khan a thlen i ti kha a fanu kum 14 te pawa piatnak kha a si. Phone. Cucaah kei cun ka duh ning ahcun kum 33 a tling hrih lomi kan fale cu phone cawkpiak lo sehlaw a ṭha ka ti. Kum 33 an tling ahcun phone an herh ko caah kan cawkpiak ko lai nain kan cawkpiak zong ah khan conditional in kan cawkpiak hna lai. Kan cawkpiak zong ah khan ke biakamnak he kan cawkpiak hna lai. A ruang cu kan inn chungah an um chung paoh kanmah nu le pa hi nawlngeihnak tangah um an herhnak kong kha tampi kan fale kha kan chim ve a hau. Cucaah kan fale ca zoh hmanh Bawipa nih chungkhar damnak ding caah hin Bawipa nih chungkhar caah hin zeidah a kan tuah tiah cun a kan pek ti siah cun rule zulhphung a kan pek ti ṭuanvo a kan pek ti Bawipa nih chungkhar a ser tikah khin a ser sawhsawh lo aw chungkhar a ser tikah chungkhar a damnak ding caah pa i ṭuanvo cu zeidah a si nu i ṭuanvo cu zeidah a si fale i ṭuanvo cu zeidah a si ti Bawipa nih Bible chungah a kan cawnpiak ti Cucaah tuzan ah fale hna nih an rian nambat pakhatnak cu nu le pa upat ṭihzah ding kha a si. To honor your parents kha a si. Cucaah we need to honor our parents, not the person, but their role. Nu le pa an sinak kha kan upat a hau. Cucaah nu le pa nih zong nih mah kha kan fale sinah kan cawnpiak ve a hau. Nu le pa hi a tlamtlingmi nu le pa a um ko, a um lo. There is no such a perfect parents, but there are good parents. Tlamtlingmi nu le pa pakhat hmanh um lo. A chambaumi nu le pa lawnglawng an si. Bible kan zoh tikah Noah zong prophet a si ko nain a chambaunak a ngei ve. David zong siangpahrang a si nain a fale cawnpiaknak ah chambaunak a ngei ve. Jacob zong chambaunak a ngei ve. Jacob i Pathian, Abraham i Pathian kan timi Jacob zong a fale cawnpiaknak ah chambaunak a ngei ve. Ahohmanh a tlamtlingmi kan um lo. Asinain Absalom nih cun a pa cu a tlamtling lo nain a tlamtling lo bu in a pa kha a upat. A pa kha a pa kha zeihmanh ah a rel lo. Asinain Joseph cu a pa a tlamtling lo nain a pa kha a upat i Egypt ram ah a ram ṭhat cemnak hmun ah ram hmunhma a pe. A tuanbia kan zoh tikah Joseph cu thluachuah a hmu i Absalom cu a tuanbia kan theih bantuk kha a si. Nu le pa sinak kha upat ding kan si. There is no parents who is not worthy to honor. Because biblical honor is based on who they are, not based on what the person do or what they have. Voikhat ah khuachung ah pinu pakhat te kan i tong i ka pi khoi na kal lai ka ti. Ha appointment ka ngei. Holh let piak na hau maw ti. Hau lo siapa khi kan ka fapa na ka let piak ko lai. Na fapa cu khoika cu khi an hnuah ka zulh ko. Ziah na pawng ah a kal lo mah nupi nan zulh hna ti. Siapa hi ka angki hrukmi ruangah khan ka fapa nih ka a ka zahpi ka pawng kal ding kha a ning a zak e. A fapa a zahpi. A fapa nih a nu kha a zahpi. A nu nih a chimmi cu siapa ka fapa nih a ka zahpi ka lung a fak ngai. Mah ka fapa khi Malaysia ka ratpi lio ah thlaruk te si i hram lakah cirbek lakah ka pawk pe a si ka paw ti khan Malaysia ka rat pi mi a si. US ah kum nga te a phan i tu cu ka pawng i kal ding zong kha an ning a zak i nu le pa a zahpi mi fale zeitik hmanh ah thluachuah an hmu bal lai lo. Fale ka ti tikah nu le pa a dam lai kan dihlak ca a si. Anmah ngakchia pathum pali ca lawng ah hin a si lo. A ruang cu Bible nih a kan chimmi zeidah a si ti ca cun nu le pa thluachuah timi cu zeidah a si ti ahcun Bible nih bia a kan kammi cu thluachuah na hmu lai. Cucaah thluachuah kan timi hi USA ah hin a um lo. Pathian bia Bible ah hin a ummi a si. Nu le pa kan upat lo a si ahcun kan fale nih mah Pathian nih pekmi huham nu le pa kha a kan upat lo a si ahcun zeitluk i the best university ah an kal zongah Pathian thluachuah an hmu lai lo. Siang cu an dih kho men e. Siang dih kha thluachuah hmuhnak si lo aw. USA state zongah hin thluachuah um lo. Company ah thluachuah um lo. Thluachuah cu Bawipa bia cungah an ummi a si. Cucaah kan fale nih thluachuah an hmuhnak ding caah number pakhatnak cu honor your parents. Nu le pa upat ṭihzah kha si. Pakhat pa state hmun ruk ah ka ṭhial cang a ti. A donghnak ah kan umnak khua a ra phan. A phan i restaurant ah a ṭuan, pakhat ah a ṭuan, thakhat ah khan a ṭhial, pakhat ah a ṭuan ṭhan, a ṭuan ṭhan, a ṭuan, a ṭuan i thlaruk chungah khan rian vei sarih vei riat tluk kha rian rian a ṭhial i kanmah umnak khua ah restaurant ah a ṭuan lonak hmun a um ti lo. Cu tikah a ṭuannak nih hmun um a um ti lo. State dang ah a ṭhial. Mah tikah um peng thluachuah a hmu lo. A ruang cu Pathian nih thluachuah kha USA state ah a kawl cu state ah um lo. Mah pa kha nu le pa biachim a ngai lo pa si cu. Nu le pa zeihmanh a rel lo pa. State kip ah a vak vai ko na hlawhtlinnak a hmu lo. Kum thong hnih le kum 15 ah ka lungthin cungah a chuak ngaimi pakhat a um. Cucu zeidah a si ti si ahcun veikhat cu kum hlei 15 hrawng ka si ah khan ka pa sinah ka pa tan kua ka kai ve cang hi angki thar ka duh angki thar ka cawk piak a ti. Ka pa hi cawng sia a si. Ka pa nih hin kum khat ah minung pakhat ca lawng ah hin angki thar a cawk. Mah cu Christmas caan ah si. Unau paruk kan um caw. Cutikah khan angki thar pakhat ngah nak ding ah khan kum ruk ngah hau. A hlei cia ka cawk piak cu. Cutikah tan kua ka si ve cang aw angki thar te ka ka pa. Come on. Angki thar ka cawk piak ka ti ka pa nih pate nangmah leh a si lo ka thin a hung ka pa nangmah ruangah pei nangmah nih pei angki thar na cawk piak khawh lo dingmi fa cu tam tuk na ngei ka ti mah tin ka ti ka pa nih cun zeihmanh a ka ti lo asinain a lung a rak fak ziar so ka pa kha mah tin ka ti mi kha Cu tikah kum 2015 ah khan kum thar thlacamnak ka lungthin ah a chuah tukmi pakhat um cu na pa ngaihdam va hal ti kha. Ya ki cu mah tluk ka pa biachim a ngaimi zeitin zeidah ka hal lai ti kha a dongnak ka ruah ka ruah ṭhan i aw tan kua high school ka kai lio ah ka pa mah tin ka timi kha ka pa ka hal ṭhan lai ka ti. Ka pa cu phone ka chun Ka pa high school ka kai lio i cawkpiak angki thar ka cawkpiak ka ti lio ah khan na ka cawkpiak lo tikah cawkpiak khawh lo dingmi fa pei tam tuk ka ngei na ngei ruangah a si kan timi kha na thei ti maw ka ti. A philh cang rua ka ti. Ka pa nih thei tuk ee a philh bak lo. Cu tikah ka pa zaangfah tein rak ka ngaithiam maw ka pa, mah lio ah ka hrut tuk ruangah an si ka pa, rak ka ngaithiam. Mah hlan ah cun ka pa nih thla ka campiak peng ko, thluachuah ka pek piak, thluachuah ka pek peng ko. Asinain ngaihtam ka hal hnu ah ka pa ka chim ṭhan, ka pa zaangfah tein thluachuah rak ka pe ṭhan. Thla ka campiak ka ti kum thong hnih le kum 15 ah khan phone chungin ka pa nih khan peta ka pa zong mah lio a ṭap ve a ṭa a lunglawm te ka fa ka ti kan ngaihthiam Bawipa nih zong ngaihthiam ko aw ka ti mah te kan kum thong hnih le kum 15 ah khan ka pa nih phone chung bakin thluachuah ka pe ṭhan kum thong hnih le kum 15 hlan zong ah cabu ka ṭial ko Asinain pakhat hmanh ka zuar kho lo. Bawipa nih ka pa nih thluachuah a ka pek hnu kum thong hnih le kum 15 hnu ah ca ka ṭialmi poah zei bantuk catu i cabu pariat ka ṭial cang. Pakhat hmanh keimah sinah um ti lo. Voikhat ah ka ka thok a dihlak in ka zuar dih ka kho. Chim duhmi cu aw ai dan ning hi thawngṭha ka chim zong ai dang ngaingai. Ka pa nih thluachuah a ka pek hlan le pek hnu hi thawngṭha ka chim zong ai dang ngaingai keimah nih ka theih. Cucu ka pa i ka nu le ka pa i thluachuah a si. Voikhat ah pakhat pa nih nute high school na dih cang siang na kai hlan tiah zaangfah rak ra ta thluachuah kan pek ta hna lai. A fanu nih ka pa ka herh lo na thluachuah ka herh lo I don't need your blessing ti a kal tak. A kal tak i kum hnih chung bak mah nu kha college a kainak ding caah CVS ah rian a ṭuan. Mah rian a ṭuanmi kha rian in kha fire a si. A rian kha an phuak. Scholarship a ngahmi zong kha a ngah ti lo. Siangkai kho loin ti khan a um. A ummi ti kha a leng ah rian a ṭuan. Voikhat cu mah bantuk kan cawn hna ah hin an nu an pa fa bak ai pum ve. A pa kha hmailei ah a ṭhu. A fanu kha kika lei ah a ṭhu. An pa fa ti ka thei bak lo. Ka thawng na chim lio bak ah khin mah kong ka chim e. Nang na fale na fanu thluachuah na pek a hau. Kei nang zong na pa hi ngaidam thi nga hal na hau ti bak hin ka ti cho. Ka thei bak lo. Anmah thing thing ka ka rak sok cho. Amah thing thing ka. Asinain tu chun ah nupi sinah cun lung a sau taktak i fale sinah a sau kho lo Abraham pa ka sawhmi ka cu ka theih ca si aw mah ka cu amah nih lan lunch kan ei lio ah pe ka chim cang cu. Asinain mah lio ah khan cu ahohmanh nih ka chim lo. Cu tikah khan a fanu te cu a chuak i siapa keimah ka si. Ka pa nih voikhat cu siang ka kai hlan ah thluachuah kan pek hna lai ka ti ka duh lo. Ka pa thluachuah kha zeihmanh ah ka rel lo. Mah tin ka um scholarship ka sokmi zong ka ngah ti lo. Ka rian zong a tlamtling lo ee. An pa fa in hmailei ah an chuak. A pa zong ka chim. Na fanu kha na pa kha ngaih hal. A pa zong nih kha nute kan ngaih kan ngaihthiam ee Bawipa min kan ngaihthiam ee. An pa fa kha pulpit hmai an rak ra ee. Pakhat le pakhat ca i thla an i cam i a pa nih thluachuah pek ṭhan. Mah dih hnu thla hnih hnu ah khan a fanu sin i email ka hmu. Email ka kuatmi cu siapa ai dang dok hlan lio i CVS i rian a ka phawkmi nih kha ka auh ṭhan e rian ka hmu ṭhan. Wow! Cu lawng sa tu hi siang ka kai ṭhan cang lai. Scholarship a thar ka sokmi ka hmu ṭhan e. Cucaah parental blessing nu le pa i thluachuah kan timi hi thluachuah a ngeitu cu Pathian a si. Asian Bawipa nih a pek tikah kan nu le pa hmangin Bawipa nih thluachuah a kan pek tawn. Cucaah mah Bawipa thluachuah nu le pa thluachuah kha phaisa he cawk a ngah lo aw. Kannih nu le pa cheu mi cheukhat cu fale cheukhat cu mah nu le pa thluachuah kha nu le pa cu duh paoh in biahrang in kan chimh duh paoh lung kan fakter asinain tlawmpal te phaisa kan ngei tikah inn ah kan va kal Kawlram ah kan lo kan ki kan Kawlram ah kan tlung i vok lukhat maw caw lukhat thahnak in khat thluachuah kan hal caw mah caw lukhat vok lukhat thahnak sawhsawh in thluachuah ngah khawh ding siseh law caw le vok a that kho nih thluachuah tampi an hmu lai cu caw lukhat le vok lukhat nih in thluachuah hmuhnak a si lo nu le pa lunglawmhternak nih in thluachuah hmuhnak tu kha a si cucaah nu le pa lungfakter hi a poi ngai ngai cucaah nu le pa kan mah hrimhrim na kan fale hi kan cawngpiak a hau Thluachuah kan timi hi chungkhar nuam dirhnak zong hi thluachuah a si. Bawipa nih hmasa cem Abraham sin thluachuah a pekmi cu vawlei rumnak thluachuah a si lo i innchungkhar thluachuah a si. Kei ni na innchungkhar nuam ka dirhnak le. Nupi ṭha ka hmuhnak i ka nu ka pa i thluachuah bak ka timi a si. Voikhat ah khual ka tlawng i siapa na fapa kum zeizat si ka ti. Mah lio ah cun ette kha kum nga a si. Kum nga ka ti. Ai nupi na nei tlai tuk maw siapa? Si lo. Ette nu tu kha va a nei tlai tuk ruangah si ka ti. Cheukhat nih cun kha nupi nei ka tlai ko. Cheukhat nih cun nupi ka tong lo ruangah an rak ruah. Nupi ka tong lo ruangah a si lo. Pakhatnak cu Kure kum lio ah kure nuak he ka ka ke kan i ngaizawng ca girlfriend ka ngei. Asinain bukdah bata a si pakhatnak ah. A pahnihnak ah kanmah holh kha a thiam lo. Cutak ka nu nih a si kho hrimhrim lo ka fa. Korean nungak he nan um ti cu ka ruat ka ruat ngam hrimhrim lo. Zeitin dah ka chawnh kho lai? Kei cu maw kanmah holh te i chawnh khawhmi ka duh ee a ti. Cu tikah ka nu biachim ka ngaih ruangah ka dawt tuk mi Korean nungak he ka kan i ṭhen. Mah kong kha ette nu he ette nu he kan i sik poah ahcun ette nu daiten um maw? Na vapa hi Korean nungak mitthli a tlater kho pa te ko ka si ka ti. Ka cua ve cang cu. Cu tikah ette nu nih a si lai lo. Nangmah cang nangmah tu kha na mitthli tla si ko lai nangmah tu kha tla si lai ka ti. Ka rak ruah ṭhan i kan i ṭhen cang lai i airport ah kai thlai. Ve va si zongah kan i ṭhen cang lai kei cu Kawlram ah ka kir cang lai. A si kho hrimhrim lo ka nu le ka pa nih khan an hna tla lo. Bye bye mu. Sarang he yo ka ti. Amah zong nih sarang he yo ka ti. Kei zong mah lio ah khan ka tuat than tikah ka mitthli a tla ve ko. Asinain bak Kawlram ah ka ruk ka kir. Ka ka nupi ka kawl cang. Pakhat cu ka tong ye. A sital bak mi a si. Master boy a dih cang mi si. Kha kei cu nu le pa thluachuah ka duh caah hmasa cem dating kan tuah hlan ah ka nu le ka pa sinah kan in mixet ta lai mu ka ti. Okay, ti anih zong cu ka nu he kai ton ding pakhat cu company ngan taktak ah interview ban interview tuah ding bantuk khan fa a pu i sika tawi te a hrawk e mit mit man he bak ti bak ra te kan nu mai cun ti bak he a thu ka nu ma ai si ka girlfriend ka ti. Ka nu nih zeihmanh a holh lo. Mah dia khan pate no mah cu a si kho lo a si tal tak ka duh lo a si tal tak ka duh lo a ti. Amah cu ka chan ngam lai lo e a si tal tak ka duh lo a ti. Avein cu tikah kum khat ka hngak ṭhan i nupi ka kawl ṭhan i a kum hnihnak pakhat ka tong. Ka tong ṭhan i okay amah zong cu kha ka nu he kan i mixet ta lai maw ka nu le ka pa he kei cu nu le pa he hnatlak lo i nupi nei ka duh lo hmasa cu dating kan tuah lang come on ka nu ka nu he kan mixet lai kan ti i rawl dawr ah kan i ching i ka nu pawng ah a ṭhu ka nu pawng ah a ṭhu i laitlang i a ṭhang lianmi a si te ka nu cu thir spoon he rawl ei kha a thiam lo ani kha kut in a ei mi si a ei Mah he ka pawng he ṭhu ka girlfriend nih cun ka nu kha ka pi rawl ei tikah rengkun ah cun kut in kan ei lo aw mah i thirhai na hman lai a ti a ti ka nu cu dai te a ning zak ngai cu ti ah khan ka hawi nu ka va thla i ka nu mah ka girlfriend zeidah lo ti pate pate mah zong kha a pawng a rawl ke ei ngam lai lo kei cu kut he rawl ei ka duh thilha he rawl ei ka thiam lo a ti cang a disqualify ṭhan kum khat ka hngah ṭhan i a donghnak ah cun ette nu he kha kan i tong i amah kha ka nu sinah ka mix Mah lio ah cun nungak ka te si i ani cu i tem zong i tem hlah ti te kan phit talu tein a um i kan nu he kan i hmekset bak ah cun mithmai pan te a ṭhu i ka pi na dam maw ti ka mithmai a zoh ah ka nu nih hallelujah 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 amah kha si cang e ti ah ti bak kha Mah ti khan kan nu he kan i dei i kan nu le ka pa i biachim nawl ka ngaih ruangah nupi nei ka tlainak si cu. Cu tiin ka ngeih tikah khan hmasa cem ah Kan i neih zan ah ka nu le ka pa hmai nu pa thluachuah kan pe u kan ti kan pahnih tein kuk dirin thluachuah kan hal. Mah ti ah khan Kalemyo ah kan lawi ka pi a dam hrih ka pi sinah thluachuah kan hal ṭhan ka pi thluachuah kan pe kan ti kan nu va tein kan va kal i ka pi nih cun thluachuah a pe Bawipa hi ka fale pahnih nangmah nih rilrah thluachuah fapa fapa rak ka pek piak ti Tikah kan fapa ette kan ngei. Ette kan ngei ye. Ka pi nih a pahnihnak te cu nu te rak nei thang maw te a pahnihnak zong ka pa thiam thiam. Ka pi nih ya pa maw nang ngei than hoi ti. O ka pi si nangmah nih pei thluachuah nang ka pek ah kanmah ca thla na cam piak lio ah khan fapa fapa pei fei nih cu na ti ko cu ta ka ti. Fapa bak voi nih na timi kha na thei ti lo maw? Ka thei bak ti lo mah lio ah khan maw keimah ka duh ning ka chimmi si lo Thiang Thlarau nih a ka chimter mi a si. Chim duhmi cu chungkhar nuam zong kha Bawipa i thluachuah a si. Cucaah chungkhar dirhnak ah nu le pa i hnatlaknak kha biapi ngai ngai. Okay, san nu le pa kong tlawmpal te kan zoh ṭhan lai i. E, voikhat ah Okay. Mah hi kan fale ca deuh si an tlawm deuh ca ka skip deuh ko lai mu tu. Eh kha nawlbia si promise nawlbia kan timi cu kha cun ah cun a um ah cun kan timi cu biachim eh nu le pa na upat ahcun thluachuah na hmu lai i na upat lo ahcun na hmu lai lo tinak a si. Pathian i khamhnak lawng kha free si cu. Thluachuah kha free a si lo. A man pek a hau. Thluachuah kan timi cu na upat ahcun ka upat a hau. Ka tuahsernak a hau. Cucaah Bible nih a kan cawnpiakmi cu mah hi nu le pa upat kan timi ngakchia kum 18 tang lawng si lo nu le pa a tam lai fale dihlak kha a si. Cucaah Bible nih a chimmi cu ngakchia hna u ti a si lo fale hna u nan nu le nan pa kha upat u ti kha a si. Jesuh hrimhrim nih a nu le pa upat ve. Vawlei cungah nu le pa hna a fim dah ahohmanh um lo. Jesuh pakhat lawng a um. Asinain Jesuh nih cun vawlei ah a hringtu a nu le a pa a upat. Bible nih zeitindah a ti? Cuticun Jesuh cu a sinah Nazareth khua ah khan a kir i a nu le a pa kut tangah nawl ngai tein a um. Hi vialte hi a nu nih a lung chungah ai ken dih. Kan fale cheukhat cu Mirang holh tlawmpal te an thiam i nulepa Mirang holh thiam lomi kha anmah nak i hruh deuh ah ruatmi tampi um cu. Mah zong ah kan chim a hau, kan cawnpiak a hau. Zeitindah kan chim hna lai? Fimnak kan timi hi holh thiamnak ah a um lo tin chim u. Fimnak kan timi cu a tui a cung experience ah kan um. Experience kan ngei deuh caah nai kan fim deuh peng. Zeitik ma kan fale kan hmahnak an fim deuh kho lo. Mirang holh cu fimnak a si lo, holh thiamnak pha pei si cu. Kan fale sin ka chimmi cu nan nu le nan pa cu annih cu trilingual, bilingual holh phunphun a thiammi nan si. Nannih cu holh pakhat lawng nan thiam, Mirang holh lawng nan thiam ka ti. Mirang holh lawng a thiammi cu holh pahnih a thiammi cu zeitindah an ti Mirang holh in bilingual an ti. Holh pathum a thiammi cu trilingual an ti. Holh pakhat lawng a thiammi cu American an ti. American cu holh phan lawng thiam cu. Cucaah kan fale ka chim tawnmi cu nan nu le nan pa cu aw Malay holh an thiam, Lai holh zongah a phunphun an thiam. Holh tampi thiammi an si. Mirang holh thiamnak pakhat lawng i fimnak holh thiam ah ruat hlah ruat hlah u. Ya Korean ha ka zoh hmanh u. Mirang holh an thiam bak lo asinain Samsung TV tha tha phone tha tha a ser kho tu cu Korean si cu. Mirang holh pe an thiam lo. Vikhat Korea pastor ka tuan i Kawlram ah vocation ka tlung lai ka ti i pastor pa nih kha Mirang holh bak in kha announcement a tuah. Mipi university siangngakchia hmai ah khan Mirang holh in a chim i a chimmi cu Pastor Piang hi thaizing ah Kawlram ah a kir lai i Thla thum a um lai i thla thum dih hnu ah khan Kawlram in Korea khan a ra ṭhan lai ti kha Mirang holh in a chim i tomorrow Pastor Piang Myanmar God sleep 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 three times Korea come back. Asina a fim taktak a um pa kha chim duhmi cu holh thiamnak ah fimnak a um lo timi kha. Sleep sleep three times and come back. Vekhat Korea ka phanh ka te ah khan airport ah kha ka don ne ka kan bak ti kan tian thian non pia cucu mirang holh phat man thiam lo ma pa kha airport ah kan tong ngi kha kai ton bang ah khan how are you ti nak cu ani cu hallelujah keimah zong hallelujah ka ti ve oh na dam maw ti nak si ko lai ka ti hotel ah ka thla i inn cungah ka riak zingka ah khan breakfast ei cang lai tikah chim a ka duh mirang holh a chim kho lo inn tang in kha pastor pian hallelujah ti ta oh pasal ite breakfast ei dah breakfast ei a cu ko breakfast ei cang lai ti na si ko lai ti okay hallelujah I'm coming down. Zei paoh kha kan i chonmi mirang holh a thiammi pakhat lawng cu hallelujah ti lawng ka si motor cung ah lut cang pastor piak hallelujah. Okay. Nu le pa he kan fale cungah huham a tlaunak. Okay, tu cu mah huham kha pakhatnak ah khan kan fale zeitik caan ah dah mah huham kha a tlau kan sung ti si ahcun kan fale cawnpiak tiah thangpi in kan au tikah thangpi na au tikah na nawlngeihnak kha a tlau. Nawlngeihnak ngeitu nih nawlngeihnak ngeitu le huham a ngeimi nih hna nih thangpi in an au bal lo. Kannih cu huham kha kan aw a sang a thang ah a um rua kan ti i huham kan chuah duh paoh ah khan thang taktak i kan au tawn i pate rak ra cang timi nakin pate ra cang eh mah kha a thang deuh ruangah kan huham a tam deuh tengah kan rak ruah. Na aw a thang deuh ruangah na huham a tam hlei lo. Na aw volume a tam deuh deuh na huham a tla deuh deuh timi kha kan fiang a hau. Cucaah huham taknak tlaunak pakhatnak cu kan aw a thang ruangah a si. A herh lonak kan volume thangpi kan hmang. Huham cu awsannak high volume ah a um lo, a chimtu sinah a um. Na aw ah um lo. Cucaah sianginn ah principal siang cawnpiaktu sia hna nih a hleikhun in principal nih khan zeitik ma siangngakchia a sik tikah khan aw thang pin a hrak bal lai lo. Kawl holh cun khat ti tiin kha mah na bet mah na tuahmi kha a ṭha lo. Na siamah nu biachim na ngaih a hau. Mah kha rule a si. Mah te duhsah tein khat ti ti a chim lai. Zeitik mah an au nan hmu bal lai lo. Cucaah nu le pa hna pakhatnak ah chim ka duhmi zei bantuk caan ah si ti si ahcun kan fale hmai ah thang tuk i kan au kan rak tikah nu le pa kan huham kha a tlau. A pahnihnak ah nuva karah huham i cuhnak ruangah kan huham hi a tlau. Tahchunhnak ah kan fale hmai ah kan a vapa a nupi nih na pa ca santlai lo na pa ca a kan ti. Cu tikah kan fale hmai ah a pa huham kha kan lakpiak he ai lo. Cun pale nih ai na nu cu a fel lo, na nu cu rawl chuak a thiam lo, na nu cu zeihmanh zong a si lo, nu ṭha a si lo. Mah bantuk i kan ti tikah kan fale hmai ah nufa kha power kan i cuh i power kan i cuh tikah kan huham kha a tlau. Zeitikah cah a tlau? Nuva kan fale hmai ah kan chambaunak pakhat le pakhat kan i chim tikah a si. Nuva kan in cuh ruangah. Cucaah nuva i lungrual ning a biapi ngaingai. A pathumnak zei ruangah dah a tla ti ahcun Kan fale hmai ah kanmah nu le pa lila nih khan kan chambaunak kan chim peng tikah kan huham kha a lulu na tlau. A hlei khun in kan fale tu tu ruangah tu zan ah nan fale um caah nu le pa hi nan ṭhatnak lawnglawng kha tampi ka chim aw. Chambaunak a chim phung a si lo anmah um caah nan phau a tlau dih lai. Cucan nanmah zong nih khan humsel bah bantuk kan tuah hna i kan fale hmai ah kei cu aw cawnpiak zong ka thiam lo mirang holh zong ka thiam lo ka santlai lo tak kan ti kan ti kan fale hmai ah khan sa humsel dih pa kan cawnpiak ah hram kan ot cang. Kanmah nih pei cawnpiak kan thiam lo kan thiam lo ti an hmai ah kan thadernak kha kan chim kan chim caw mah nih khan na huham a tlau. Cucaah zeitik hmanh ah na fale hmai ah na chambaunak ka chim duh hlah. Huham power tlaunak a si. Vekhat ah nu pakhat nih a fanu sinah ai kei cu Bible zong ka rel bal lo. Kei cu cawnpiak zong ka thiam lo. Bible zong zeihmanh ka hngalh lo a ti peng. Cucaah nute nang cu khem ah Bible va cawng. Khem ah va kai. Khem ah cun an cawnpiakmi cu zeidah a si ti ahcun minung cu depression sikphi simu mah bantuk kan hmuh tikah khin kan i thah ah khin khamhnak a tlau kho lo caah kha kan i thah zongah vancung kan kai ko lai tin kha cawnpiaktu nih kha cawnpiak cang. Cu tikah a nu sinah lawi nu nu kei cu keimah keimah kai thah ko lai vawlei ah hin nun ka huam ti lo ya vancung pe a nuam deuh ko lai cu keimah le keimah kai thah zongah van ka kai ko lai ti bak kha si cang. A nu cu a lau no nu te a hmaan lo a hmaan lo mah kha Bible he kaih lo ti a fanu nih ka nu um rih nangmah nih pei Bible kong zei hman ka theih lo ka ti na ti tu cu na ka cawnpiak ṭhan a ti. A nu biachim kha a zum in a zum duh ti lo. Cu tikah a nu nih phone ka chun ya zeitin ka tuah lai aw tu cu mah palh cawnpiak palhnak kha a cawnpiaktu nu lawnglawng nih rem a ngah cang. Nangmah nih mah tin mah tin kei cu nangmah nih na power pe na tlau cang cu. Nu le pa cheukhat nih counseling ah ah sapa ka fale hrimhrim biachim an ngaih lo ka chim len ko na biachim khawh an si lo ka ti tawn. Aw na theih lo karah na power pe tlau cang na power pe dong cang hi kan theih lo karah kan power dong caw. A pathumnak sianginn ruangah USA kan phanh tikah khan sianginn nih khan kanmah bantuk ramdang i a rami hna kha fatuk kan hmang velh kan hmang tuk tikah khan kan fale kha na nu nih na pa nih an velh maw ti bia kha an halter tawn. Mah kha anmah i rian a si ve. Cu tikah mah bantuk in kha na nu na pa nih an tuk maw an velh maw ti kha mah bantuk bia kan hal tikah mah bia nih kan nu le pa nawl ngeihnak kha a kan fir piak cu mah nih kha kan tlakter cu. Sianginn ruang zongah US ahcun ngakchia children right ngakchia hna nih a khun ai tam tuk an ngeimi nih zong nih nu le pa tampi kanmah bantuk immigrant parent nih kan power kan nawl ngeihnak ah thlau sa. Nu le pa cu US ah hin Laimi nu le pa cun fa cawnpiaknak kan hmang cemmi cu chik fung tuk kha si. Kan fale kha sianginn ah an cawnpiak. Mah hi Henker a si Henker ti. No, siamah Henker a si lo, mituknak si mituknak ti. A nu nih mituknak lawnglawng a hman tikah USA Henker company nih thei hna seh taya kan cawi duh men lai ka cu. Angki thlaihnak ding i tuahmi kha fatuknak kan hmang piak dih. Mah bantuk nih kha a kan fir piak. Cu lawng si lo 911 nih kan ano tlaih kan ana kan power kha 911 zong nih a kan fir piak ca. Kan fale 911 kan auh hna lai 911 kan auh hna lai. 911 ti ruangah fale biachim a ngam ti lomi cu nu le pa kan tampi ca. Cucaah khan 911 ruangah mah bantuk nu le pa tampi kan nawl ngeihnak kha tlau. Voikhat ah ka fapa kum nga tiang ka chim pengmi cu na nu le na pa Pathian pakhat chim lo nangmah cungah nawlngeihnak a ngei cem tu hi na nu le na pa kan si, na boss kan si ti ka chim peng. Asan tan nga hong kai. An nikhatnak cu ka fapa sianginn in ka ra don i papa papa you know what nangmah kha ka boss na si ti lo boss ka si ti lo kei cu ka boss ka siama a si cang ka ti cu. No pate mah kha a palhmi si na nu na pa hi na boss kan si peng lai siama nak hi na boss a si kho lo anmah pe annih cu nangmah cawnpiak dingah tax kan pek i pheisa kan pek i nangmah cawnpiaktu kan fialmi pei si cu na siamah nakin na nu le na pa na cungah nawl kan ngei deuh ka ti siamah nih a firpiak mi keimah nih ka lak ṭhan a hmai kum ah tan khat a kai ṭhan a kum khatnak tan khatnak ah a ka hal ṭhan mi cu a sia cu papa nangmah le ka nu hi kum 18 ka tling tiang lawng hi ka cungah nawl nan ngei lai ka boss nan si lai a si ko lo ma a ka ti no mah zong cu pa te a si lo mah kha USA culture a si kei cu USA mi ka si lo Khrihfa mi ka si Kawlram mi Lai mi ka si kan Lai nunphung zong a si lo Bible le kan cawnpiak mi zong a si lo Bible le kan Lai nunphung cu ka dam chung nangmah i boss ka si peng lai na kum he a sai lo ka ti 911 zong 911 kan timi cu vikhat ah pakhat nu nih inn lak kan vahnak ah an nu cungah a thinhung kan no taya kan suai na lai ati a fanu nih kha cu pak han te nu na um kho lo a ti ri mah nu te kha no no mah bantuk na chim kho lo Mah kha kan Lai nunphung a si lo, Khrihfa nunphung zong a si lo. Khrihfa nunphung ah fale nih nu le pa zeitik hmanh ah taya an cuai bal lo. Mah bantuk ah holh hlah, a holh zong holh hlah. No ka capoh mi si ko, capoh zong ah nu le pa mah capoh hlah. Ti ette nu nih mah ngakchia nu te kha a sik. Huham a tlau. Sianginn ruangah Huham a tlau cangmi nu le pa kan mi zia. Mah nu hi mah pa hi mah nu le pa hi a nu a huham a tlau cang maw tlau cang lo ti theih khawhnak ding ca pakhatnak ah cun huham a tlau cangmi nu le pa mi zia cu mah le mah i zumhnak a ngei ti lo self confident a ngei ti lo Mah le mah i zumhnak a tlau i ai kei cu ka santlai lo, kei cu ka thiam lo timi lungput kha an ngei. A pahnihnak mah le mah i phuhrunnak kha an ngei. A pathumnak mah le mah i mawhchiatnak kha an ngei. Mah kha huham a tlau cangmi nu le pa kan media cu a si. Voikhat ah khualtlawnnak ah pakhat pa nih siapa ka fanu kum 13 a tling cang i bia ka cawnpiak paoh ah hin a mit ka zoh ding bak in nangmah nih le eye contact eye contact na ti kei cu ka zoh ngam bak lo aw ka fanu nih a ka zoh pa keimah tu ka ning ka zak ti so oh na phau a tlau cang ka ti Pakhat pa nih a ka chawnh hnan. Ka siapa ka fapa kum 14 a tling cang i maw cawnpiak ka hau. Chim duhmi ka ngei. Zaangfah tein na rak ra kho hnga maw? Holh na ka let piak kho hnga maw? Ti. Vanlawng ticket a ka cawk piak ka kuat cu. Ka hmai ka khap an khua cu ka rak rai. Siapa kha tu cu ka fa ka sik lai nangmah nih holh ka rak let piak tiah fapa pa kha a pa nih cun aza pa za a fapa kha a chim cang na pa chim na ngai lo you don't obey me a pa a aw thang poh ka aw ka thang ve a pa a hrang poh ka hrang ve a pa a nem poh ka nem ve a pa chim ning bak in ka chim A pa nih nangmah um hna seh law mah tin ka fapa ka sik ngam dai lo a ti. Kanmah pa fa lawng cu mah tin ka chim ngam bak lo aw ka ti cu. Aw ka dua na theih lo ruangah na huham a tlau na phau a tlau. Mah le mah a pahnihnak hum a tlau cu mah le mah kan i ven cang. I vennak zeidah kan hman? Control kha kan duh cang kan fale kha. Control nak kan hman. A pahnihnak ah mah huham kha kan hmurka kan chimmi kha huham um ti lo tikah khan zeidah kan hmang? Kut le ke kan hmang cang. Helping verb bawmtu kan hmang cang. A bawmtu ah i kan hmang cang. A bawmtu ah kan hmang cang. A bawmtu ah phuk kan hmang cang. A ruang cu mah i kan chimmi kha power a um ti lo caah a si. Cucaah phuk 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 na hmang ve si ahcun na power a tlau, na power a tlau. Nu zong kan chim tikah thangta kan rak peng a si ahcun kan power a tlau. A si ahcun mah huham kha zeitindah kan ser ṭhan lai? Mah a tlau cangmi huham kha zeitindah kan ser ṭhan lai? Pakhatnak ser ṭhan lai cu keimah ta a si ti phuannak chimnak kan tuah peng lai. Fale kan cawnpiak zongah pate nangmah cawnpiak ding hi ka rian a si. Bawipa nih ṭuanvo ka pekmi a si. Nangmah ka cawnpiak lo, kan chim na lo, kan chim hrin na lo a si ahcun Bawipa nih dan a ka tat te lai. Keimah ṭuanvo a si ti bak in ka kan chim peng a hau. Tunai ka chim bantuk khan ka fa ka dam chung cu nangmah i boss ka si peng lai. Pathian pakhatnak pahnihnak nu le pa ahohmanh um kho lo kanmah kar lakah tiin kan nawl ngeihnak kha ka chim peng. A pahnihnak ah mah nawlngeihnak kha kan huham kha serthannak dingah nu le pa i Bawipa nih ṭuanvo a kan pekmi laknak. A ruang cu huham kan timi cu ṭuanvo tuahnak nan pe a ra cu. Nu le pa cheukhat cu ṭuanvo kha lak duh lo i huham lawng kha na duh a si ahcun mah kha ana sin sanit a si. Cucaah mah responsibility ṭuanvo kan timi le nawlngeihnak huham kha i ṭhen khawh a si lo, a tuaimi a si. Bawipa nih ṭuanvo a kan pekmi kan na lak a si ahcun huham cu a lulu in amah in amah te a rak ra ko lai. Zei bantuk ṭuanvo dah Bawipa nih a kan pek? Cawnpiak ding ṭuanvo a kan pek. Kan fale chimrin ding ṭuanvo a kan pek. Kan fale ṭhithruai ding, hmuhsak ding ṭuanvo a kan pek. Zohchunh awk tlak i nung ding ṭuanvo a kan pek. Zumnak chan ding ṭuanvo kan pek. Kan zumhnak kha nangmah sin lawngah chiah si lo. Mah kha na fa sinah pass down your faith. Anmah sinah pekchan ding kha ṭuanvo kan pek. Nangmah nih Pathian na zumh i na zumhnak kha nangmah sin lawng tiang a phan i na fale sinah na chanh lo a si ahcun ṭuanvo ṭavuan na ci lo. Cucaah pe Bawipa nih Abraham sinah ka ṭhatnak khi ka nawlbia nangmah lawng na zulh a hau lo, a ngah ti lo, na fale na tefa zong nih an zulh ve a hau. David sin zongah David nangmah pakhat lawng ka nawlbia na zulh hi a za lo. Na fale zong nih ka nawlbia an zulh ve lai i an zulh ve a si ahcun mah siangpahrang ṭhutdan ah an ṭhu peng lai. An zulh lo si ahcun an ṭhu lai lo. Ka nu le pa na zumhnak na kut chung tiang lawngah maw um, na fale chin ah kha na chanh maw? David siangpahrang Bawipa nih Salm 70 nak ah Bawipa na ṭhatnak ka hmuhmi hna hi ka pu le ka pa nih a ka chimmi, cucaah keimah zong nih ka fale chim lo in ka um kho lai lo, ka chim hrimhrim lai a ti. A zumhnak ah a fapa Solomon sinah khan a chan a pass down mi si. Mah kha kan rian a si. Nangmah pakhat lawng biakinn na phanh kha a za lo aw. Kan fale biakinn an phanh ve a hau. Vekhat ah khualtlawnnak ah pakhat nu kan pup lio ah a chuak i pup tiah kha rak lut ṭhan. Ka pi, ya pup lio ah khan na chuak, na dam lo maw? Ka ti. A si lo siapa. Pup lio ah khan a hnu lei ka zoh i ka fapa ka hmu lo tikah khan ka lung a nuam lo a ti. Sunday nai 7 hrawng si i zan pup kha bawhlung chuihnak hi a fapa cu a va la ti bak ra rak lut bum nih na thei lo maw ti bak biakinn ah a luhpi. Ka fapa a um lo caah ka fapa ka va la. Aw ka pi, nangmah bantuk nu ṭha, nu ral ṭha Laimi nu le pa nih tampi nih kan herh ka ti. Zeitindah nu le pa kanmah lawng biakinn ah hallelujah amen tui taktak thaw taktak in Pathian kan thangṭhat khawh kan fale um lo. Zohman fapa pahnih ka ngei ve, fanu pakhat ka ngei. Nina keimah ka um lo hnu ah nina ka biakmi ka rianmi Pathian hi ka fale hna nih an philh sual lai, ka fale hna nih oh an philh sual lai ti ka ruah tikah cun ka ruat kho hrimhrim lo. Ka ruat kho hrim. Ka fale chim hlah, ka tu le chan zongah nina an nungmi Pathian an philh sual lai ti ka ruah ah hin kei cu ka ruat ngam hrimhrim lo. Cucaah a pa pakhat dinhmun in ka rian a ngan cem cu ka zumhnak kha ka fale sinah rohtak ding kha a si. Mah ka rian a si. Zumhnak. Motor ka rohmi cu anmah an upa te keimah nakin hlawh tam deuh an hlawh te lai. Motor keimah ka motor na ṭha deuh an cawk kho lai. Inn zong ka inn nakin a ṭha deuh an cawk kho ko lai. Asinain zumhnak cu keimah nih ka roh tak lo a si ahcun kei cu ṭawan ka ci lo. Cucaah kan fale USA ratpi siangṭha kaiter inn ṭha cawk piak lawng kha a za hrimhrim lo. Kan zumhnak rohtak ding kha a si. A pahnihnak ah nu le pa nih Bawipa nih a kan pekmi huham mah nawlngeihnak kha thar ṭhen thar ṭhannak ding caah ṭhawnter ṭhannak ding caah a pathumnak cu nu le pa nih kha ramri kan i ser a hau. Nu le pa nih kha kanmah nih kha boundary ramri kan ngeih a hau. Nu le pa tampi cu ramri kan ngei lo. Ramri kan ngei lo tikah kan fale duh paoh in kan ramri kha a kan kan piak. Cu tikah nu le pa tampi cu kan nawlngeihnak kha a tlau. Cucaah nu le pa nih kan na ramri zeidah a si? Mah kha na ngeih a hau. Ngakchia cu ramri a ngei lomi ngakchia cu cawnpiak an har tuk. Camping ah a hmai ah whiteboard ka chiah. Pakhat nu te nih a rak lai a cungah a lawn i whiteboard. No, mah kha ka ramri a si. Mah kha cawnpiaktu lawng ka langah, mah kha cawnpiaktu saya ta lawng a si. Na tong kho lo nu te. Tin ka ramri ka ṭha te ka chim. Innchungkhar zongah ka fapa nih a caan caan ve khat cu ka fapa nih khan ka pa keimah nih cun nan hmai hawikom ṭha cem ka duh tlangval kan nang chit cang lai i khi i hawikom bantuk kan um lai aw ka ti a ruang cu a pa dinhmun in kha kum li in kha kum hra tingah an hawikom bantuk um ka duh an hawikom ṭha bik si ka duh cun kum khi anmah u bantuk um si ka duh kum 13 in kum 18 tiang kha anmah hawikom ṭha bik si ka duh kum 18 in a cunglei an tlin tikah anmah ruahnak pektu the best counselor si kha ka duh cucaah khan mah ka parenting sa duhsa te ka thleng i ka fapa a niang pa nih cu a ka theithiam lo Veikhat cu na, na, na best friend ṭha bik ka si. Sianginn ah ke hohmanh nih an hawikom duh lo a poi lo aw keimah kha na best friend ka si ka ti. Ka fapa nih cun keimah ka chun pawl dad a ka ti ti lo bro bro a ka ti keimah ka bro a ka ti cu bro a ka ti no you cannot use that word to me mah bantuk kha ka ramri ngah lo mah bantuk bia kha na hawi sinah na chim kho na pa sinah na chim kho lo ka ramri seh a nu sinah biathalo hei mah bantuk bia kha na nu sinah chim kho lo a nu ramri zong kha keimah nih ka veng piak cu cucaah ramri kan ngeih a hau ngakchia cu ramri a ngei lomi cu a fawi bak lo cucaah nu le pa cheu cu ramri kan ngeih lo caah kan ramri kha kan fale hna nih duh paoh a kan phiat piak cu tikah kan power kha tlau cucaah power huham kan ngah ṭhannak ding caah ramri ṭha tein na tuah a hau. Nu le pa sin a hman khawhmi bia le hawikom sin hman khawhmi bia i dan a hau. Mah kha mah i huham nawlngeihnak i vennak kha a si. Mintheng nen tuah kan timi cu mah kha si. A pathumnak ah cahnak ding caah nuva pakhat le pakhat nawl kan i pek a hau. Kan fale mai kha empowerment kan tuah a hau. Kei cu ka chim pengmi cu ka fa na nu nih nawl biachim na ngai a hau. Your mom is the best mom in the world. Vawlei cungah na nu hi nu ṭha cem a si. Nu bantuk nu ṭha nei caah Bawipa sinah lawm bia chim u tiin kha ka chim peng. A ngakchiat lio ahcun ka fapa kha your mom is the most beautiful woman in the world ka ti a zum nain tu cu papa do you really mean that she's the most beautiful woman in the world a ka ti at least in my eyes ka ti kha cucaah kha pakhat le pakhat kha power kan pek a hau Ette ni zong na chim pengmi cu kha na pa biachim ngai u aw. Na pa biachim mi a biapi tuk. A biachim ngai u. Tin ka keimah kha power ka pek peng. Ngakchia cawnpiaknak zongah kha ette nu a luh hlan te ah kha power ka pek hmasa. A ruang cu power ka pek lo a si ahcun ngakchia hna nih ette nu i biachimmi kha an ngai lai lo ti ka theih. Cucaah ette nu a luh hlan ah kha ngakchia camping minung za hrawng hmai ka luh ta i wow kai kai come on we have a new teachers. Her name is Lai and she is the best teacher ever. Siama a thar kan ngei a cawnpiak a thiam taktak mi si nan van ṭha tuk tiin kha ette nu kha huham cahnak ka pe. Ette nu hong luh pak ahcun an dihlak dai te an ngai. Mah bantuk a si empowerment pakhat le pakhat i ṭhawnter nawl ngeihnak i pek kan ti. Cucaah nuva zong kha mah bantukin kha nuva kar zongah kan fale hmai ah kha pakhat le pakhat nawl ngeihnak huam i cuh si loin nawl ngeihnak kha kan i pek a hau. Empowerment kan tuah a hau. Nizan zong tlawmpal te ka chim cang hi. Kannih cu kan capo i kan fale hmai ah a nu nih a fa kha a tuk i a ṭap tikah a pa sinah papa nunu nih ka ti a si maw capo buin nan nu sual ning cu nan nu a sual ning hi ah kan ti tikah khan nang cun na capo na a si ko na na fanu kum kum sui cun capo an thei ti lo cu tuchun ka chim bantuk kan capo kan ti mi cu make in Chin State si cu make in USA si lo cucaah kan fale make in USA a chuak mi hna nih mah capo kha an thei ti lo cu tikah na power vialte kha a tlau nu cheukhat zeiti dah nan power nan tlau ti si ahcun na fale biachim an ngaih paoh ahcun ka fa ka fa ka fa an ti biachim an ngaih lo paoh ahcun an va kha na fa na fa na fa ti biachim an ngaih lo paoh nu hna nih a chim tam cemmi cu na pa phan tikah fawi lai lo na pa nih an tuk hna lai na pa nih an tuk hna lai na pa nih an sik hna lai ti cu a si ko amah zong nih sik khawh si ko cu asinain amah lila nih a nawl ngeihnak vialte kha a keep up i a vapa sin a pek dih tikah khan a nawlngeihnak kha a tlau cu cucaah nangmah zong nawlngeihnak na ngeih ve caah sik her ahcun immediately chin bakin kha na sik ve ko lai ai na vapa phanh thengtheng a hau lo cu mah bantuk zong kha nawlngeihnak tlaunak kha a si a pathumnak a palinak a panganak nawlngeihnak ṭhawnternak ding caah khin aw ruangah a tlau bantuk aw nih khan nawlngeihnak kha a ṭhater ṭhan. Kha aw hi panga phun nga a um. Mah aw phun nga cu sianginn ah ngakchia cawnpiaktu ding a hleikhun in cawng siamah ci mah bantuk hna kha siang siamah an ṭuan hlan ah mah hi an cawng ta mi a si. Siangngakchia hmai hman ding mi a si. Cucu kanmah nu le pa zong nih kan hmang kho ve lai ti ka ruah caah mah hi nan mah sin ah hrawm ka duhmi cu a si. A pakhatnak cu mual a ngei lomi aw kan ti. Aw nih power tampi ai sai. Na chim ning, na aw a sang, a niam. Tahchunhnak mual a ngei lomi aw cu zeidah a si ti ahcun Na, nangmah nih na fanu cu na fapa cu nai pasarih zingka ah pasarih ah na tho lai tiin rul zulhphung na serpiak. Na serpiak caah pasarih a tling tikah nute tho cang pasarih a tling cang timi kha mual a ngeimi aw a si. Asinain mual a ngei lomi aw cu nute pasarih a tling cang na tho kho hnga ma kan timi kha mual a ngei ti lo. Ma nih khan mual ngeihnak kha a tlau dih cu. A ruang cu ma na ti tikah khan thim ding na pek he ai lo. Thim ding a um lo cu pasarih a tling cang caah tho ding kha a si. Zanlei pakua ah it ding a si ahcun TV phit ding a si ahcun pate pakua a tling cang TV na phit kho lai ma ti ka hau ti lo. Pate pakua a tling cang TV phit cang period kha si. Cucaah kan fale kan chim tikah mual a ngei lomi cu pate kha na phit cang kho ma okay mah kan timi te kha kan mual ngeihnak vialte kha a tlau dih cu a herh lo nak okay okay kan timi ma ma mah nih khan a herh lo nak caan kan hman tikah khan thim ding a um lomi kha thimmi kan pek he ai lo. Cucaah fale cawnpiak tikah okay mah bantuk cun na tuah kho lai na it cang lai ma mah bantuk a herh lonak i kan hmannak nih khan mual ngeihnak kha a tlau. Kha kan fiang ko lai ka zum. Pakua a tling ahcun pate pakua a tling cang it cang si thim ding um lo. Ko lo maw? Kha Sunday zing ahcun pate Play hi na cheu a tling cang. Biakinn ah pumh kan kal lai. Kan kal cang lai. Ti ding kha a ṭha mi si asinain thim ning kan pek i zeidah kan tuah biahalnak pungsan bantuk i kan hal tikah khan huham a tlau an ti. A pahnihnak i mual a ngei lomi cu awhrang a si. Awhrang kan timi cu thinhun aw, midang va doh duhmi aw mah kha si. Tahchunhnak ah awhrang nih cun kan dawt tuk na hngal ko lo maw? Lo maw timi he ai dongmi bia. Cun mual ngei a mual a ngei lomi aw nih a chuahpimi cu awhrang a chuahpi. Kha pate pasarih a tling cang culoah pakua a tling cang TV kha na off kho cang ma kan ti. A off hrimhrim lai lo. A ruang cu nangmah na chim ning khan ma na ti caah khan chim ning na pek cu. Na duah ahcun off na duah cu off lah ti he ai lo cu. A off hrimhrim lai lo. Cutikah a vei hnihnak kha vei khat kan chim cang kha. A off le hih lai lo vei thumnak vei thum kan chim cang yan a off lo. Ya chu cang awhrang kha a chuah cang cu. Cucaah khan mual a ngei lomi aw nih a chuahpimi cu awhrang in a zulh ṭhan peng. A voikhatnak aw bantukin nan fale nan chia zeitik hmanh ah okay an ti bal lai lo. A ruang cu thim ding um lomi pi kha nangmah nih thim ding a um bantukin na chim caah a si cu. A pathumnak mual a ngeimi aw cu zeidah a si ti si ahcun mual a ngeimi aw cu tuahter na duhmi kha direct in na chim. Mah le mah i zumhnak he na chim na chim tikah fiang tein na chim. Cun mual a ngeimi aw cu pakhatnak ah na chim tikah say their name an min kha na auh hna lai. Give action tuah ding kha na chim hna lai. Point a clear picture tuah ning zong kha na chim hna lai. Tahchunhnak ah ette na TV zoh caan a dih cang caah TV phit cang. A min ette ding ka auh. A pahnihnak zeidah ka chim? A tuah ding ka chim. TV phit cang ka ti. Zeiruangah a caan a tling cang caah. Mah kha sianginn ah an hmanmi cu a si. Cucaah nu le pa nih mah zong kha kan hman khawh ve cu a ṭha. A pathumnak ahcun nawlpeknak le zaangfah nawlnak. Request nawlpeknak le zaangfah nawlnak hi hman caan a um i zaangfahnak rian na fial tikah ka lawm tiin chim ding kha cu a ṭha ko nain nangmah nih Tahchunhnak ah pakua TV off ding a si. Pakua pa, pate TV na off kho cang maw? Kai lawm. A hau lo. A ruang cu kai lawm timi hi rian na fialmi an tuah caan ah na hman dingmi a si. Cu ti lo i a herh lonak ka lawm ti na hman ṭhan tikah khan mah tengthiu nih kha a hmai in a chimmi bia vialte kha a huam kha a tlauter. A pahnihnak ah fale nawlpek a hau caan um. Mah nawlpek a hau caan nawlpek lo in nu le pa nih zaangfah tein zaangfah tein kan timi hman lo ding nak hmun ah please zaangfahnak kan hman zaangfah tein ti kan hman tikah nawlngeihnak kan huham zong kha kan chimmi bia kha a tlau kho. Cucaah amah le hmun te kha a um. Tahchunhnak ah pate zaangfah tein mah hra hi rak la law a chiahnak ah va chiah ṭhan. Rian ka fial ca zaangfah te ka hmanmi a si. Cucaah a palinak a panganak cu zeidah a si ti ahcun a herh lonak hmun ah request tuahnak hmun le please zaangfah. zaangfah halnak hmun a hmunhma lo ah kan hman tikah kan bia chimmi zong kha mual a ngei lo. Mah kha sianginn nih an hmanmi a si, nu le pa nih kan hman khawh ve ahcun a ṭha ti ka zumh caah kan i hrawmmi a si. Okay, a paruknak ah nawlngeihnak pahnih um i a lenglei nawlngeihnak le a chunglei nawlngeihnak. A lenglei nawlngeihnak cu kan timi cu hika lei a ṭhumi nai kan rel ṭi hna lai, kan caan a sau phah cang caah okay, nan mi kut chuah lai. Khat, nih, thum. Okay, a pahnihnak hika le ṭhumi hna nih internal control kan timi chunglei nawlngeihnak huham. Okay, a si. Cucaah a ṭha deuhmi cu a lenglei i nawlngeihnak kha si loin a chunglei i nawlngeihnak kha kan hman ahcun a ṭha deuhmi mual a ngei deuhmi le huham a ngei deuhmi cu a si. Cucaah nawlngeihnak ningcang lo i hmangmi nu le pa kan timi cu mah duh ningin midang tuahter siter duhnak le nawlngeihnak hmannak mah kha direct control kan ti. Cu a pahnihnak cu nawlngeihnak ningcang lo i hman kan timi cu zei bantuk dah a si ti si ahcun tahchunhnak ah nu le pa cheukhat nih an chim tawnmi cu zeidah a si ti a si ahcun Nu le pa phun hnih kan um i external control kan timi nu le pa nih cun zei bantuk dah an si ti si ahcun fale fale toxic parents an ti sivai a ngeimi bantuk nu le pa a phun peng a zai pengmi nu le pa controlling freak parents ralkap bantukin fale uk a hmangmi nu le pa kan fale nih kan bia kan leh tikah rak ka leh lah ti bak i a chimmi nu le pa cheukhat cu spring bantukin fale uk a hmanmi ti bak i a nenmi a nambehmi a hmangmi nu le pa cucaah mah caan ah hin Kan fale lungthin lei a pitlinnak ding caah le lungthin damnak ding caah nu le pa nih kan fale cungah sinah empowerment kan timi lungthin thazaang cahternak kha a biapi ngai ngai. Control a tamnak hmun ah kan fale lungthin pitling kho lo. Cucaah nu le pa nih kha mah na nawlngeihnak vialte kha duhsah tein thlah ding a si. Step by step releasing kan tuah hna lai. Na thlah tam deuhdeuh, na fale an puitling deuhdeuh. Nangmah nih na kut sungah na tlaih dih a si ahcun an lungthin an pitling lai lo. Ṭih cu an ṭih lai nain an upatnak na co lai lo. Cucaah L model kan ti L model kan timi cu na fale control a tlawm deuhdeuh lungthin pitlingnak kha a tam deuhdeuh control nak a tam deuhdeuh lungthin pitlingnak kha a tla deuhdeuh Cucaah kan fale puitlin khawhnak ding caah nu le pa nih power sharing kha a biapi ngaingai. Empowerment. Nu le pa phun hnih kan um ca. Nu le pa cheukhat cu kan fale spring bantak i ngak tete a nambat mi nu le pa kan um. Nu le pa phun khat cu tipak in kan thlak dih bak lo. No. Nangmah lawng fapa ka ngeimi. No. Tipak in tuah hlah tuah hlah a ngah lo. The controlling parents like no. Asinain a fapa cu kum nga kum a tling i a ngah ve ti a nu cu a kut a kham cang a lawng a kut a fak cang. A kut a fak cang. No! Kum sarih rong cu a fawi le kum 13 ah cu a fawi ti lo ti bak a hau cang a pan i man a hau cang 13 a si ahcun ti bak in nen a hau cang cu tikah an nen kho ti lo thlacam a cah cang ta kan cam piak ding a si cang a dongnak a tan hra high school di ahcun an nem kho ti lo an thah cang phu an thah i sikpil cu vu a zuang mah bantuk nu le pa cheukhat kan um thlah ning kha an thiam lo. Cun nu le pa cheukhat cu a thlahdorhmi nu le pa cu nem an ti bak lai, an ngakchia si cu, an fim te ko lai, ṭha te ko lai ti an thlah thluahmah. Kum 12 13 an hung tling i hawikom ṭhalo an kom cang. Mah bantuk caan ah cun an lungre thei cang, nam an tim cang. Nam bal lomi a si caah nam khawh si ti lo ti ah ah ti bak si cang. Cu tikah khan an nam kho ti lo tikah thlacam an cah ve cang. Nubu thlacam ah an chawhpi ve cang. A hlan cu thlacam an cah ti ah nam khawh ti lo me. Cucaah parenting kan timi cu duhsah te spring thlahnak bantuk a si. A ngakchia le cu kan nen bak a hau. Kum li nen bak a hau. Kum nga nen rih a hau. Kum sarih duhsak te kan thlah a hau. Kum riat duhsah te, kum 11 duhsak te kan thlah, 13, 14 duhsah te kan thlah, kan thlah, kan thlah, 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 thlah a dongnak ah spring a ṭhan dingmi vialte a thlang dih hnu kum 21 an tling cang cu okay na pi tling cang, thlan ning vialte na thlang cang ka thlah tikah zeihmah a poi ti lo ti kha pitling kan timi cu mah kha a si. Cucaah parenting kan timi cu spring duhsah te thlah he ai lo. Nulepa tampi cu spring nam bantukin nam hi a thlah kho lomi nulepa le a thlah dormi a nam bal lomi nulepa phun hnih kan um. Nang dah zei bantuk nulepa na si? A nam pengmi nulepa maw na si? A nam bal lo mu nulepa dah na si? A pahnih a ṭha lo. A ṭhami cu duhsah te i thlahmi kha a si. A pahnihnak T model kan ti i power sharing. Ka fapa a kum sarih kum riat tiang hi keimah nih zei paoh ka control dih. Zeidah ka control? A TV time ka keimah nih ka control. Monday to Friday a angki hruk ding cun nu le pa nih kan control rih. A ei ding kan control rih. A ih caan kan control rih. Kum hra a tling, a kum kua a tling tikah a angki hruh ding kha amah nawl ngeihnak kan pe cang. Tu cu Monday to Friday na duhmi angki kan hruh kho cang. Asinain duhduh hruh ngah lo i pahnih chungah pakhat na thim lai kan ti. Sunday cu kanmah duhmi na hruk hrih lai, a ruang cu pumh a si caah kha duh paoh hruh a ngah lo. Sunday cu kan control hrih. Kum 16 na tling ah Sunday zong khan na duh paoh na hruk te lai kan ti. Power kan pe. TV a ngakchiat le kum sarih kum riat tiang a si a TV tham bak kan mah kan control. Rep na TV ca dih cang kan ti. Amah ka chim kum 33 ni na tling ahcun Sunday Saturday cu nangmah na duh ning te na zoh te ko lai, nangmah nih kha time management na tuah khawh ahcun nangmah kut ah ka ap te lai. Duhsa tein keimah kan nu le pa kut chung nawl ngeihnak ah amah kut chungah duhsah te ka pe. Duhsah te. Ni ni tiangah a nupi ding ka control rih. Ni ding ka ti. Pate, na hung upa tikah hin nunu bantuk Laimi na ngei lai aw, kanmah nunphung khalcha a ngeimi na ngei lai. Vawlei cungah nupi dingah a ṭha cem hi Lainu a si ka ti. Lainu, Lainu. Ka fapa sinah ka chim cu. Mah nawlngeihnak in mah sung ka chiah rih. Asinain kum 18 a tling tikah mah kha a kut kum 20 kha a tling tikah kha mah nawlngeihnak zong a kut chung ka pe ko lai. A duhmi nei hna seh. Amah nawl a si cang. Asinain a ngakchiat lio ah chim ding le control ding cu ka rian a si ve. Asa ka control peng ve lai lo. Kum 20 nga a tling tikah pate lai nu na ngei lai aw, mah Spain nu he girlfriend na ngei lai ka ti ti lai lo. A ruang cu 21 a tling cang caah kha keimah kut chungin kha mah nawlngeihnak kut chungah pek ding a si cang. Cu tikah ka fanu ka fapa nih kha mah lai nu a ngei khawhnak ding caah, a ngei duhnak ding caah a ngakchiat lio ah a thluak chung, a thisen chungah ka chim peng. Dating kan tuah tik zongah kei pate ni na biapi tak ka chim ding pathum ka ngei. Pakhatnak cu na tlangval lai i nupi na ngei tikah permis mi na ngei lai. Mah bantuk kha ka chim. Cucaah duhsah te power thlahnak kha si. Kha power sharing. Nu le pa cheukhat nih cun kan kut chung kan tlaihmi bak kha kan thlah kho ti lo. Marriage seminar ah ka chim tawnmi cu innchungkhar cheukhat cu an innchungkhar nawlngeihnak vialte kha anmah nuva cungah um lo i Laitlang i a pi le a pu nih an control piak ka ti. Remote control in an control piak tikah innchungkhar nuamnak a um lo. A ruang cu an nu le pa nih kha kum 25 chung ma an tlaihmi power remote control kha fawi te thah ning kha an siang ti lo cu power nawl ngeihnak tlaih kan nuam an ti. Kan chim hna lai, na thlah ngam lo a si ahcun na fale innchungkhar thar an dik zeitik hmanh ah chungkhar nuam an dirh kho lai lo. Cheukhat cu chungkhar thar an dirh ko nain nan chungkhar nan dirhmi cu chungkhar thar pe a si lo, chungkhar second hand si ka ti. A ṭhingmi kha an lak ko cu. A hnu in control remote control kha steering kha anmah inn chungah um lo hmun dang pi ah um. Anmah inn chungah cun motor body lawng kha a um. Cucaah an lungthin a pitling kho lo. Remote control power sharing he kan thiam a hau kan fale kha. Pate kha tu cun na tuah cang kum le pen na tling cang kha nangmah nawl si cang. I know you can do it. Na tuah kho lai ti zong zumhnak ka ngei. Timi tu ka empower kan timi cu a si. Thazaang cahternak kan timi cu a si. Okay, cucaah nu le pa kanmah i kan sining kha kan i thleng hau. Shifting from rules ngakchia te cu sikan ṭha te kan tuahpiak hna lai. Kum 15 an tling ah sikan an hau ti lo. Mah sikan in kha zeidah kan thlen hna lai? Advice pek hna chim ah kan thleng lai. Kum 18 an tlin hnuah kum 20 an tlin ah zeidah kan tuah cang lai? Ruahnak peknak ah kan thleng cang lai. Cucaah kum 20 a tling cangmi ka fa kha sikan ka tuahpiak kha si ti lo. Zeidah ka tuahpiak hna lai? Ruahnak advice ka pe cang lai. Cucaah thleng thiam a hau. A ngakchiat lio ahcun a mother na si lai. Nu hna ka chimmi cu na fanu caah hin a kum a chuahka tein kum nga tiang hrawng kha be her best mom. A nu si rak i zuam. Kum nga in kum 12 tiang kha be her best like big sister a u nu bantukin na um khawh ding kha i zuam. Kum 12 in kum 16 tiang amah caah hawikom ṭha a best friend si ding kha i zuam. Kum 18 a cung le phan tikah amah caah advisor ṭha cem ruahnak a pektu mentor ṭha na si ding kha i zuam. Cucaah nu le pa cheukhat cu an ngakchiat lio zong an nu lawng kha si kan duh, an upa zong an nu lawng si kha kan duh, a hita zong nu lawng si kha kan duh. Title pakhat lawng a tlaih peng kha a pam tuk. A nu pakhat lawng kha si loin a nu zong na si lai i a unu bantuk zong na si lai i a hawikom bantuk zong na si lai i an upa tikah anmah ruahnak pektu bantuk zong na si lai. Mah kha kan i thleng thiam a hau aw. Cu ti lo i an nu si peng kan duh ahcun nizan kan chim bantuk khan helicopter nu le pa kan si sual lai. Okay. Cucaah ngakchia lio cun se kan rian cu palik rian kan ṭuan caan zong um lai. Mah palik rian kha zeidah kan kan cawnpiaktu rian cawnpiaktu rian kha mentors. Kei hi palik rian ka dih dengmang cang. Ka fapa kum 14 a tling ah ka palik rian ka ṭuanmi kha ka pinsin ka lak cang lai. Hi cawnpiaktu rian ka ṭuan cang lai. Amah kha cawnpiaktu ka si cang lai. Kum rang a tling bak ahcun ka fapa kha amah ca a teacher zong ka si ti lai lo. Amah ca a mentor ka si cang lai. Mah kha si. Shifting your parenting role kan timi kha mah kha si cu kan i thlen au. Ka di dengmang. A donghnak ah nulepa bia a si kan bia a biapi tuk bia kha Bible he ka bia ka dongter lai i Ephesus dal li caang kulhon kuanak kan dihlak in duhsah tein kan rak rel ṭi hna lai mu. Khat nih thum. Si fale kan cawnpiak te kan bia a biapi tuk. Na fale caah thluachuah a ummi bia lawng ka chim. Thluachuah a um lomi bia ka chim duh hlah. Kan bia i a theitlai lila ta kaw kan ei. Kanmah nih na hrut tuk kan te. Kanmah nih na santlai lo tuk kan te. Nangmah i bia lila kan ei. Kan i ralring bak hau. Nulepa cheukhat cu kan fale ca zan ah hallelujah amen Jesuh min thluachuah kan pe ti thla kan campiak ko nain a zingka ai na hrut tuk na santlai lai na fel lai mi hrut nu kan ti ṭhan. Hallelujah amen ti kan thlacam piak na hmurka ṭhiamṭhiam nih khan kan serhsiat ṭhan. Bible nih a chimmi cu cerhti pakhat chungin cerhti phun hnih a chuak kho lo, a thlum le a kha a chuak kho lo. pakhat khat na thim a hau. Hika in a thlummi chuakter na duh cun a kha ka chuak hlah seh. A thlummi fale caah biachim khawhnak cu Pathian nih pekmi laksawng a si. Communication caah a si. Cucaah mah bantuk kha a luai kan tung sa lo ding a biapi ngai. Phungtluk bia tal 15 caang li na biachim kha i ralring khat hnih thum rel ti hna usih. Yes. Phungtluk bia dal 12 a hme 15 khat hnih thum. Yes. Cucaah lung a faktermi bia. Mah hi lung a faktermi bia a si. Cuka cun kan chim dingmi bia cu kan fale ca kha mah bantuk Mirang nih physical abuse, verbal abuse, sexual abuse, emotional abuse ti an ngei i verbal abuse kan timi cu kan hmurka in duh paoh kan fale kan sikmi kha verbal abuse kan ti. A lei kun in kan sik tikah tuk mah bantuk kan hmanmi kha na hrut tuk, na santlai lo tuk, anmah i sinak nakin tam deuh vak i kan sikmi mah bantuk zong kha hika ram ah child safety policy ah khan child abuse zong ah telmi a si. Cucaah mah i acozah lei nih child safety policy lei nih an tuahmi zong kha nu le pa nih hika ram ah kan um kan theih ve a hau. A ruang cu nizan ka chim bantuk khan kan parenting cu pakhatnak ah Laimi Pathian a theimi kan si caah Bible he a kaihmi a si lai. Laimi kan si caah Lai nunphung he a kaihmi a si lai. USA ram ummi kan si caah USA i ngakchia zohkhenhnak ah child safety policy he kha a kaihmi zong a si ve a hau. Okay. Ṭhatnak a chuahpitu bia. Phungthluk bia dal 15 caang 23 khat nih thum. Yes. Fak tuk. Se. Bia nih hin tukforhnak tluk in mi a hriam kho. A caan ahcun tukvelnak hmanh in a fak deuh cang. Biafak nih fale nun a hrawh khawh. Kan bia. Thinhun lio ah cun ningcang te i kan thluak rian a ṭuan kho lo ti si. Cucaah tuchun ah ka chimmi kha kan fale kan thinhun lio i cawnpiakmi a ṭhat lonak le kanmah anmah zong an thinhung lio kan cawnpiakmi paohpaoh kha an thluak ah a lut lo ka ti cang kha. Mah nih kha a thluak innka a khar piak ruangah a si. Kha kan thluak rianṭuan ning chikkhat te ka zoh ta hna lai caan cu um ti lo nain rak rak rel ko pakhatnak kha rel ṭi hna lai one two one two three. Pahnihnak malada timi cu okay thinhunnak lei rian a ṭuantu thluak kha thluak phun hnih kha zoh hmanh tampi ka chim ti lai lo i caan um lo caah mah kan zoh tikah ka chim duhmi cu thluak hi hmun li ṭhen khawh a si ti tuchun zong ka chim cang i mah kha thinhun tik i innka ngakchia in thluak innka on ka timi kha mah ka si. Mah kha an ṭih tikah an thinhun tikah a lu lui hnga mah kha amah te a khar. Attention kha a khar bak sei tak na chimmi bia zong kha a ngah ti lo. A sen kha a khar. Cucaah na thinhun lio i na cawnpiakmi kha an lungthin a lut lonak kha mah kha a si. An ṭih lio kan chimmi. Okay. Khat hnih thum rel ti hna usih. Kan thin amygdala kha an hung cawlcang i kan khuaruahnak thluak hmailei prefrontal lobe timi kha rianṭuan thiam lo ding a tuah cu. Mah nih khan rianṭuan thiam lo ding a tuah. Innka a khar ka timi kha mah ka si. Mi nih hmuh khawh cu a si lo nain a poi. Kha hmailei thluak kan thin a hun dam tikah amygdala kha a hung dai thluahmah i kan khuaruahnak thluak thluak hmailei kha ṭha tein rian a hung ṭuan kho ve. Cucaah kan fale bia kan chim tikah kan cawnpiak tikah an lunglawm lio caan le an i nuam lio caan i kan chimmi kha an thluak memory long term memory ah an lut i an lungthin ah a lut ka tinak kha mah ruangah khan a si. Fale sik le cawnpiak he ai dang. Nulepa cheukhat nih cun kan sik kan cawnpiak rua kan ti ko nain cawnpiak silo a sik tun kan sik. Siknak zong a biapi, cawnpiaknak zong a biapi. Tuchun zong ka chim cang, a pahnih in i cawhpolh lo ding. Amah caan te a um. Siknak kan timi cu zeidah a si? Khat nih thum rel hna u si. What is a siknak? One, two, three, go. Okay. What is cawnpiaknak? Siknak le cawnpiaknak ai dannak kan fiang cang maw? Fiang, yes, kan fiang cang. Cucaah ngakchia an cawnpiak tikah an i thlen khawhnak ding ahcun pakhatnak ah a ṭhat lonak a ruang an theih a herh. A pahnihnak ah a ṭhami tuah awk an hngalh a herh. Mah kha an theih hmasa a hau cu. Duh po tuah tuah ti kha a ngah lo. Oh mah ei thil ṭha pe a si hi ka tuah awk a si hi ti kha an fian hmasa a hau. Mual a ngeimi fale cawnpiaknak pakhatnak ah tuah hlah timi nakin tuah ding chimnak. Zaangfah te rak ka zul u. Tuah hlah timi nakin tuah ding chimnak nu le pa nih sikvelh ṭih ruangah si loin a ṭhatnak an i fian ruangah an i tuah lo. Siknak tel lo i chimnak. Umtak hi a pahnihnak hi a hmaan lo. Nu le pa i sikvelh ti ruang i si lo a ṭhat lonak an theih ruang i an tuah an tuahnak si lai ka cu lo kha um lai lo ka cu. Okay, okay, fale chim tikah pakhatnak ah rel hna takpum soi lo ding tu cun tampi kan zoh cang. An mi le minung kan i thleidan lai kan zoh cang. Okay, mah te hi rel ṭin khat nih thum. Fale cawnpiak timi cu Fale cawn kan piak kan chim tam cemmi zeidah a si? Tuah hlah, ti hlah, tuah hlah, no, no, no ti lawnglawng ka si ko lo maw? Tuah ding kha kan chim lo i tuah lo ding lawnglawng kan chim. Cucaah USA kan fale ngakchia tete hi an holh thiam hmasa cemmi biafang hi no ti a si lai. No hi an thiam hmasa cem cu a ruang cu an nu le pa si an theih tam cemmi bia si cu. No, tuah hlah, tuah hlah. Tuah ding tu kha chimnak kha a si. Okay, a ṭha. Eh, 8 le 35 si mit panga te caan ka lak hrih lai i tu cu biahalnak mu eh, nan lungthin cungah nan siaherhmi keimah nih ka duhmi lawng kha chim si lo kha nanmah nih kha oh mah te hi hal ka duh ko e nan timi biahalnak caan a si lai i a ruang cu Khrihfabu pakhat le pakhat kan herhmi hi a khah lo. A ruang cu kan fale a khah lo caah. Mun nanmah Khrihfabu ah nan herh deuhmi zeidah a si? Bihal duhmi nan ngei si ahcun mah nikhat chung le zan khat chung ka cawnpiaknak ah ka khava kho lomi pakhat pahnih zong um ko lai. Mah bantuk biahalnak caan si lai. 8 le 45 tiang hrawng siseh maw ni pahra rong maw? Okay. A ruang cu bia tampi bia rak hal u. Mah phau puai lawng kha bochan ding a si lo. A ruang cu ke kum sarih kum riat chung research ka tuahmi vialte kha chim ding tampi ka ngei. Tampi pi bia nan hal ahcun tampi pi chim ding ka ngei lai. Bia nan hal lo cun chim ding um ve lai lo. Cucaah biahalnak caan chikkhat te ong ta lai mu. Okay. Siam bia nan hal tikah minute pakhat nak i tlawm in hal u. Bo okay. Ka. Okay, na ṭhut bu ten chim ko. Na ho pasta? Okay, cherry pa. Chikkhat te mo. Nan lungthin chungah nan sermi ka hal u, rak ka hal u zaangfah tein. Kan chim khawhmi kan lem kan let khawhmi mu ahcun let khawh ka zuam lai. Okay. Nihin zong an kan cawnpiakmi chungah aa telmi cu nervous kha te khi cawngmi kha Makha ka fale kha an cawng ngai. Kan innchungkhar an cun a holh zong an holh ngai, cun thil zong kha an tuah an sinatin sianginn an va kal tik kan kal tik an cawng ngai makha kha. Makha zeitin dah an cawng mati nervous lo nak dingah khan kan bawmh khawh hna le timi te kan kan chim kho hnga mu fan tein. Ka lawm. Ralṭhatnak kan timi cawk khawh a si. Kan fale ahohmanh ralchia bu le cawng bu in nu paw chung a chuak lo. Cucaah zeiruang ah dah an cawng ti kha cu ka chim ti lai lo i na biahalmi cu a cawng cangmi ngakchia, a nervous pengmi ngakchia, a ningzah pengmi ngakchia kha zeitindah ral kan ṭhater hna lai timi kha a si. Ka fapa hi kum li hrawng a si ahhin a cawng bakmi hmai Bible rel zong hi a ngam bak lo. Cu tikah voikhat cu pate kum li na tling cang i kha Bible a luat va rel. A ngam bak lomi hmai a bak ahcun a theihmi fial a philh dih. Voikhat cu okay reward system ka hman. Ngakchia cawnpiak ning hi pahnih um i pakhat cu reward system kan ti laksawng peknak. Mah hi ralkap zong an hman ve ralkap nak hi ralṭha hna seh ti an duh caah dah an pe mental reward kha an pe tawn. Mah nih kha an ralṭha tak cu. Cucu ka fa ka chim i pate nin cu Bible a luat mi hmai ah na rel ngam bak a si ahcun puk dih ah McDonald pa kan cawk piak kan cawk piak tawn mi kha tu cu pahnih bak kan cawk piak lai aw ka ti. Aw a ti amah zong cu puk ah khan mi hmai a rak chuak i baih cu lak i a kum nga te a si. A ṭi tak a caw tuk te a chim ngam ṭhan lo i maih kha a chiah. A kal ṭhan. A kal ṭhan i mah lio ah khan keimah nih khan pa te hiah mah bantuk nan ning a zak hiah maih cu na chiah ṭhan tiin sik ning law a lungthin ka hrawh vial lai. Mah tin ka sik lo. Good job pa te maih na lak ngam hrimhrim kha na ral ṭha tak cang. Cucaah McDonald kan cawk piak hna lai. Maih na lak ngammi kha na chim lo zongah na chuak ngammi pi kha a ṭha tuk cang cu. You improve a lot ka ti. Cun kum ruk a tling cang. Tu cu pate, you wanna try one more time? Ka ti. Oh, tu cu Bible mi hmai bak ah pupnak bak na rel ngam bak a si ahcun tu cu I give you 20 bucks. Dollar 20 bak kan pek hna lai oh a ti. Ka ti. Rai a rel a thiam tuk cu a si lo nak a rel ngam a dih tiang a rel kho a rel khawh ti ba come on 20 bucks dollar 20 bak ka pe mah ti kha a thiamnak kha ka cawk cu tikah khan a ngam tuk cang he a hmai thla papa ka rel ṭhan lai can you give me 20 bucks again dollar 20 na ka pek ṭhan lai maw na ka pek ti lai la ka duhmi ka ngah cang cu a ral ṭha tuk tu cu mi hmai ah kha a rel peng cang zeidah ka cawk 20 bucks in ka cawk cu A pahnihnak ah ka fa nih a ṭihmi cu palik a ṭih cu. A kum thum hrawng bak a ṭih ning palik a hmu bak ah police police ti bak si cu. No. Palik cu ṭih phung a si lo. Ya palik cu na ṭih. Ka fapa hi a nu pawh chung palik ṭih bu hi a chuak lo ti ka fiang. A nu nih palik ṭih ding a train mi si cu. Zeitindah a train? Car seat ṭha tein a ṭhu lo po a nu nih pate car seat ṭha tein ṭhu maw? Accident kan tong sual lai mah bantuk ca seat belt bak kalap a hau ti hna cu a ṭha tuk ning nain a nu nih seat belt belt palik nih an tlaih hna lai seat belt belt palik nih an tlaih hna lai ti lo lo ka cu tikah ka fa nih cun kum thum ruangah khan oh palik timi cu mi tlaihtu mi tlaihtu ti lawnglawng kha a ti a ti cang cu Sit palik nih an tlaih hna lai ti sulawng um bak lo. Cu tikah kan Khrihfabu ve kha cu palik pa rak pum cu. A pum me palik pa sin ka kal. Ka fapa hi palik a ṭihmi a si. Zaangfah tein ka fapa hi na chon kho lai maw pup dia na high five kho lai maw yes I can do that a ti cu tikah palik pa nih a stick ka kha lai ka fapa cu high five a pek i stick ka zong kha a pek i high five a ti. Pakhat ka fa cuk palik kan timi cu ka fa misual tlaihtu an si lo kha Jesuh zumhmi pe an si ve. Asilo annih cu mi tlaihtu si lo mi ṭhalo pawl lawng khan an tlai. Mi ṭha pawl a vengtu an si. They are good people. Tin ka chim hi kum li kum nga palik an ṭih bak te lo palik a hmuah hai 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 ti peng. A pathumnak ah a ṭihmi a sang a ṭih. Leicung in va zuang in ka a ngam hrim hrim lo. Tiva kan kal hi midang cu a hawile pung pung puan zuang zaw. Mah tang pi nga hrawng lo cu ngakchia kum nga hi zuang awk si ve ko a ngam bak lo. An nu nih come on jump guys nak zuang ngam bak ahcun 5 bucks man 5 bucks a ti. Phum a tip phum a zuang. A ve khat a zuang hnu ahcun ai nuam cang. Ninu can I jump one more time another 5 bucks? Kha mah kha a donghnak ah mah bantuk kha first option ahcun hmang a ṭha lo maw the last option siseh a dang cawnpiak ning in ka cawnpiak lai ka ngah lo ahcun a donghnak ah kha ralṭhatnak tu kha a cawk in ka cawk lai mah kha short to the point si okay good okay Abraham pa okay yeah okay mah thim sa okay yeah Eh, kai lawm hampa. Sia kan i lawm tuk. Eh, keimah pakhat te hal ka duhmi cu kan fale hi computer le iPad hi zoh an duh tuk i an pawng ah le kan umpi kho peng hna lo. Homework kan tuak an ti iPad le game ti bantuk hna kha an zoh tikah khin mak khin teh zeitindah kan control i kan kan zohkhenh hna lai timi te kha tawifiannak in kan chim kho lo ti ka duh ngai. E, iPad le computer hi a ruang cu kan pek hlan ah rul ṭha tein serpiak ding kan si nain nulepa cheukhat cun rul serpiak lo pin kan cawk cang caah kha kanmah nulepa nih kha mah zawn te ahcun kan palh ve. Cucaah khan mah kan palhnak kha zeitindah kan rep ṭhan lai ti si ahcun ṭha tein pakhatnak ah iPad rule le computer rule kha kan serpiak lai. Kei ka sermi cu computer cu tan nga tan rok an si cang ca computer cu an herh ko. Ka theih ko homework tuahnak ding ca ingsa tuahnak ding caah. Asinain mah computer zeitik hmanh ah a khaan chungah ka chiah lo. Living room TV hmai nu le pa ho paoh nih hmuh peng khawhnak hmun ah siseh. Okay, pakhatnak ah. A pahnihnak ah time management a biapi ngaingai. Khika ngakchia Roblox len te celh lo cu a ngah lo a ho po celh mi a si caah kha celh ding a si ko a ṭhalo ka ti lo asinain mah game kha a phunphun violent games a ṭhami a ṭhalomi tampi um mah kha a rate kha nu le pa nih kan theih a rate kan timi cu a sit a dan tampi um cu maw tahchunhnak ngakchia kum nga kum 12 nih len te celh khawhmi a um kum 13 lawng nih len te celh khawhmi um cu Walmart kan kal tikah thoi kan cawk tikah zei paoh kha a kum kha ṭil dihmi um cu Mah bantukin kha game zong kha a kum a um dih. Mah zong kha nu le pa nih kan theih hiang ho mah cu na kum he a kaih lo. Maw mah bantukin kha. Cun a pathumnak ah caan kha kan khiah bak a hau. Kei cu Monday to Friday cu no TV, no phone, TV cu kei na um lo. Ca phone cu a um caah kha phone ah hin Monday to Friday cu a ngah bak lo. Saturday ah khan ka pek. Zoh khawhnak ka pek i kan hnu kum cu keimah nih ka control piak zinglei ah pahnih nai pahnih caan lei ah pahnih ka ti tukum cu upa cang caah kha mah kha amah kha I trust you time management tuah kho cang cu you manage your own time asinain pahra tiang zoh i nai stop kho lo ahcun keimah nih time management kha kan bawmh hna lai mah nawlngeihnak kha kan ting ṭhan hna lai ka ti maw e cucaah mah kha caan kha ṭha te kan tuah piak a hau Cun a cuai cangmi hna kha cu a fawi ti lo i give and take method kha kan hman a hau. Take method kan timi cu vuk an game computer game kha na lak piak a ngah bak ti lo annih cu. Mah bantuk na lak piak ah ca an hngilh kho lai lo tin kha khi nangmah kha khi pungkan duhnak lungthin an ngei lai. Do duhnak lungthin an ngei lai. Cucaah mah bantuk a cuai cangmi kha cu You give first, take and give. An duhmi kha na lak i computer game man na lak si ahcun computer game bantuk an duhmi pakhat kha na pek ṭhan a hau an caan. Kei cu zeidah ka pek ti ahcun a duh bakmi tiva kal le phak kal kha ka pek cu. A duhmi kha ka lak pang cang len te ka len te hlah ka ti cu. Tahchunhnak ah nai hlei kha a tling hlan ah computer hrimhrim tong lo ding ka ti. Cu tikah pahra rung tling cang. Pa te ka si pa a rau tuk cang ka ka tuah cang lai. No a ngah lo ka lak piak. Asinan kip ṭhan ka pek mi zeidah a si khem phaka kan kal lai. Phaka tlawmpal te lente ka celhpi hna. Cun a caan caan ah ka lak piak caan ah zeidah ka tuah piak a duh mi phat ka pek ṭhan. Na i nuam cem mi phat ka chimh. Lente game lente chim lo a dang na duh cem mi zeidah a si nuam dai te nuam dai ti cem mi ani cu fishing kha nuam a ti. Cucaah mah fishing kha ka pek fishing kha ka kalpi ṭhan. Cucaah kha mah bantuk a cuai cangmi aw a cuai hih lomi kha cu poi lo a cuai cangmi kha cu take away method kha a ngah ti lo take and give na lak ṭhan lai pa kan na pek ṭhan mi um a hau. Mah kong kha 2019 hrawng ah kan fale computer game mah bantuk a cuaimi ke tampi khong sin ka tuah cu lawng si loin mah computer game kong lawng lawng kha nai pahnih pathum chung lawng kha ke cawn ding a um. Maw computer game he pehtlaih in zeitin dah kan tuah hna lai, zei ruang ah dah a cawi, a cawi cang zeitin dah kan tuah hna lai. Tu cu biahalnak a si caah hi tawi famkim tein leh ka duhmi cu nangmah pakhat lawng nih lakpiak ngah te anmah he kha rian nan ṭuan ṭi hau. Kawl holh cun tabo tu ngi mu nan lak hau, na tlak nan lak hau cang. Khah mah tin tuah ve, mah tin ka tuah ve hna lai. Mah tin ka tuah piak ve, ka duhmi tuah piak ve, na duhmi ka tuah piak ve hna lai. Khah na duhmi cu kha computer hman na duh ko lo maw kan pek ve hna lai. Asa ka duhmi rak tuah piak ve, ka duhmi cu hrikhiah na ngei ve lai aw. Di mai kan chiah lai aw. Na room ah chiah ngah lo aw. Homework tuahnak lawng na hmang lai aw. Mah mah vialte na download kho lai lo aw. Tiin kha nulepa nih kha kan neih ve a hau. Okay. Okay, next. Abraham pa. Ah, kei zei kan ti lai mu. Bia BC cu keimah kan family bantuk kan ruah hna i kan family innchungkhar kong khi si ve tikah khin ti ka fapa he kong a tlawmpal chim hal kan duhmi cu ti Abraham hi piano kan cawnter na hi tu kum sarih chung a si cang. I a level zong hi advance level khi phan cang. I tu tiang a keimah nih a ka yah lomi mu. Maka hi bia BC mino hna zong nih khin kha bantuk te kha ti a skill te kha support an duh ve tikah piano tum hi an fial lengmang. I a tum si tu hymn book nih a tum thiam ve ko. Asinain maka an fial poah khi a mithmai khi chia. Keimah nih ka phus si ve. Ya donghnak te Abraham ka duah piano na cawnnak hi one one C master sa ka thong khat ko ka pek i ka fa bau na tum hau e timi ka phus ve keimah nih. Khi tikah khin ti lungnuam lo na kan pa fa karlak khi um fawn. Mun cu kha cu tin na sik wen sa lo si ahcun cawng ti hlah tangka lam dih na caan dong dih tiah ka ti ah khin le ka cawng lai ti tu cu a cawng peng rih ko ma kha ma kha next zeitin dah ka tuah ṭhat lai timi kha ti biakinn na le maka to piano zong kan ngei camu he piano special kan ngei mi piano ti zong hi pum thok hlan tia tum pah dua mahim buk zong tum lo nangmah ca zong ah tha a pum mi kan ca zong ah ti biakinn chung phak nak te khi hymn book te hymn song nih khin biakinn chung te a thong than tar a ngeih dong nuam try tuah hen mino dong le khun nan piu ko timi ka chim zong ah amah nawl te ka tuah lai timi khi nei lo push peng khi hau mi ka push peng ko lai man da ka tuah lai timi te kha te ruahnak na ka cheu kho. Okay. Eh, ngakchia lei a cawngmi hna nih a chimmi cu ngakchia cu 80% cu anmah i an duhmi an watanami an tuah tikah 80% an hlawhtling ti kha si. Cucaah nu le pa nih kanmah nih kan duhpiakmi kan fialmi kha cu an tuah ko nain tam deuh cu an hlawhtling lo. Cucaah pakhatnak ah zei bantuk dah pahrang nge mah pianu hi amah pahrang a si maw nu le pa kan duhpiakmi a si timi kha pakhatnak kan fian a hau. Nu le pa duhpiakmi lawng a si ahcun nang na sinak a um chung lawng kha a tum a huam lai i freedom a hmuh bak ah a tum huam ti lai lo i a donghnak ah mah a skill kha duhsah te a tlau ṭhan lai. Cucaah pakhatnak na zoh ṭhan dingmi cu mah hi ka fapa hi Pathian nih pekmi pahrang a si maw, maw nu le pa nih kanmah duhpiakmi a si timi kha. A pahnihnak ah ngakchia cheukhat cu nu le pa nih push a hau bakmi a um. Nu le pa nih ngakchia hi phun hnih a um i cheukhat cu a fel deuhmi zong a um, a fel lo deuhmi zong a um. Ngakchia cheukhat cu a nuar takmi ngakchia an um, mah kha anmah mi a si. Mah bantuk a hnuarmi slow kids kha mah bantuk push pek an hau an nih kha cu. Push nu le pa nih biatak tak an push a hau. Kha tuah cang, ti cang, tuah cang, ti cang, tuah cang, ti cang tiin kha. Asinain kan push tikah khan biahalnak pungsan tuah lo kha cu tha. Zia kum hra pe na cawng cang, zia kum li pe na cawng cang na thiam lo kan ti mi judgment kan ti. Mah bantuk nih cun thiamnak kha a leng ah chuahter lo. Cuta a leng chuahter khawhnak ding caah cun ya nihin na piano a dupmi cu a dawh ngai. Na pa piano na tum ka hmuh tikah khin ke ka lung a hmui ngai. Maw mah bantuk i thazaang peknak tu nih khan thiamnak kha a tleng lei ah a chuahter deuh ti si. E a. a ṭha lo cemmi cu why ti biahalnak nih khan thiamnak a leng i chuahnak dingah ah donkhamtu a si an ti. Cucaah na fapa caah ruahnak pahnih ka pek duhmi cu pakhatnak kha ruah ṭhan a hau, a pahrang a si maw si lo. A pahnihnak ah mah hi a si ko ti na zumh ahcun ngakchia cheukhat cu push a hau bakmi um push a haumi ngakchia a si ko lai na ruah cun na push peng ko lai a na push tikah khan why timi biahalnak kha um hlah seh judgment kha um hlah seh law ke a thiamnak kha a leng ah tampi chuak kho lai timi kha leh ka duhmi si pariat le 50 a tling cang caah kan caan dihlak kan pastor kut chungah ka hlan than hna i nan dihlak Bawipa nih nan cawmmi vialte nan nunnak ah a tak nan hman khawhnak dingah caah thluachuah in pe ko seh. Kai lawm. Thank you for your attention. Si hal duhmi tete zong nan um rih lai ka zumh ko. Sihmanhsehlaw a caan nih a kan pek lo ruangah khan si kan chim voi hra kan nawlh ṭhan si ahcun hmailei tu ah Pathian nih caan ṭha kan serpiak sehlaw kan sin hrimhrim a phak ṭhannak ding caah thla kan cam lai. E thaizing hrawng ah aho nih dek caan an lak te lai i cu tik tu ahcun deposit cu philh lo tein an chiah te lai ti ka hika hmun tein ka cah ṭhan hna mu deposit chiah ciami cu an luat lo kan nih Khrihfabu kan caah cun mu kan i lawm tuk hringhran. Siapiang Pathian nih hinak thuk deuh le kau deuh in in hmang rih seh. Laimi vialte caah le Mirang caah, minak caah, miphun vialte caah Pathian nih in hmang chinchin seh ti kha chim ṭhan ka duh fawn. Cun zahan in nihin in tuzan tiang a ngaimi vialte kan caah cun kan i hlawk taktak ko tiah ka ruah. Kan theih balmi tete zong cu um lai nain kan theih bal lomi tam tuk hringhran um. Cu caan nan sinin kan theihmi cu atu in hnulei i a dang cawnpiaknak kan rak lak tawnmi hna kha an chim tawn peng khi an chim i a thar a um theng ti lo ti khi si. Asinain tutan cu kan theih bal lomi lawng te a si tikah kan i hlawk taktak tinak kha si ko. Cucaah atu tan ah a ngai kho lomi chungkhar tete kan um rih tikah hi hna hi zeitindah kan i chimh cawnpiak ning si lai hi kan maw kuzale kan i thlah lai i an chungkhar ah kan theihter hna lai ti tluk khan thinlung ah a um. Cucaah a ra khomi vialte kan i miat taktak ko ti kha donghnak bik te ah vun chim ta ka duh mu. E thaizing tu cu kan pumh ṭem ning tein pakhat le cheu in kan i pum ṭhan ko hna lai, kan dihlak kan chuak ṭhan te hna lai ti kha vun chim ta ka duhmi khi si i a si ahcun kan cha secretary nih kan donghnak ah thla rak kan campiak ko law hika hmun tein macun kan donghter ko la mu. Cam hna usih. A ṭha tukmi Bawipa kan Pathian kan cawnpiaknak cu Bawipa atu in kan dihter cang lai i Bawipa kan theihmi vialte chungin Bawipa nangmah nih kan thlauter hin hlah law Bawipa hi kan fale cawnpiaknak ah siseh innchungkhar kan i cawlcanghnak ah siseh kan Khrihfabu i kan cawlcanghnak ah siseh Bawipa nangmah nih thlua kan chuahpiak hram ko. Bawipa lei ṭha i a tlami thlaici bantukin Bawipa nangmah nih keuhter hram law hmailei ah kan fale an ṭhannak hnga ding le hmailei ah kan, kan fale cungpi ah Bawipa nangmah duhning in Bawipa a ṭhang lianmi an si khawhnak hnga ding caah Bawipa hi kan thawngṭha vialte le a kan cawnpiakmi vialte hi Bawipa nangmah nih a tak in rak tlinter hram ko tiah Bawipa sinah thla kan cam. Bawipa ka Pathian kan i lawm tuk kan siapa zong nangmah nih lam hruai law dam tein kan sinah a hung phan Bawipa kan i lawm Bawipa thaizing zong caan a nei rih lai i thawngṭha kan chim laimi zong Bawipa nangmah nih bia ruah hram law tuzan zongah Bawipa kan caah a ṭha bik le a tlak bik Bawipa nangmah nih ruahnak thinlung ṭha pe ko ti zong Bawipa sinah thla kan cam. Bawipa kan i lawm tuk hringhran kan can a tang rihmi vialte na kut chungah chan in khamhtu Jesuh Khrih bosan na sinah zaangfah kan hal kan pang Pathian. Kan i lawm kan i lawm pakhat te kan hrelh sualmi te cu kan thanh bal lomi ka ti lai. Sinan kan hmaika kan hmuh dih cangmi si ka khan kuang kan chiah. Cucaah hi tluk in Pathian bia kan theihmi chungkhar caah a ṭhahnem ding kan theihmi vialte kha lak siter lo tein kan lunglawmhnak te cu langhter ve usih law khika.